Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Kan biakmi Pathian a min thangṭha ko seh. Caan ṭha kan petu kan biakmi kan Pathian Bawipa thluachuah an pe dih ko hna seh. Amen. Tia pa zong ka pa zong matlu na caan sunglawi vialte na kan pek. Bawipa nih nun ka saunak ngandamnak thluachuah an pe chin lengmang ko seh. Kan i lawm tuk, kan i lawm hringhran. Cun kan caan thawknak dingah Bible cazang cakhat te ka rel lai i ka rel khawh khan a hramthawk thlacamtu nih a hramthawk thla kan campiak te la. Isaiah 58 a hme paruknak sala ka duhmi rawl ulhnak cu hihi a si hremnak cincik kha chat hna u law din dinlonak hngawngkual kha phoih hna phoih hna u law hremmi kha luatter hna u. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuah kan pek piak ko seh. Tu cu hramthawk camtu nih siapa nih siacin san nih thla kan campiak dak caan si la. Hau ni cam la. Chan. O o thang lo a. Chan chan na speaker van ong ta. Kha a thang cang maw? Ka za ka cang ong. Eh lo kha ka van cam ṭhan le kha thla cam hna usih. Hallelujah kan nunnak ah a zungzal in a ṭha bik lam a kan hruai zungzal tu ka pa. Tuten ah Bawipa Imot Ministry in ka pa nangmah mithmai kawl dingah Bawipa kar kan hlannak ah ni hnih ni tiang Bawipa thluachuah tampi he lam na kan hruai cah na cungah kan i lawm na min thiang kan in thangṭhat. Bawipa ni hnihnak ni zong kar kan hlan cang lai. Bawipa nangmah nih thaw na chuah ṭhan rih lai i Bawipa tu kan thawknak in ka pa nen Bawipa nun a kan hrawm rih lai dingmi ka na fapa a hmurka in siseh Bawipa thlacam hruaitu hna nih an kan hruai dingmi in siseh ni ni khat zongah Bawipa a hlan ah kan hmuh bal lomi a hlan ah kan rak theih bal lomi Bawipa nun thar le biathli thar ka pa ni ni khat kan nunnak kar na kan hlanpi rih lai mi cung zongah Bawipa kan i lawm tuk na min thiang kan in thangṭhat sunparnak le upatnak kan in pek ko nihin kan caan hi aw hmun dang vialte kan Chin miphun vialte hna ca le nihin ah Zoom in siseh Bawipa online siseh Bawipa hi a rak zoh ṭhan rih lai dingmi vialte hna caah siseh Bawipa kan zapi caah thluachuah a si nakhnga thaw na kan chuahpiak ṭhan lai caah na sin ah lunglawmhnak biachim in a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh min in upatnak he thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Amen. Siapa kan lawm tuk. Sia cun atu cu siapa ka pa nih amah nih a ṭha a rem ti ding tein caan ka kan piak ca si lai. Amah sawmnak ding le Thiang Thlarau sawmnak ding ah kan zapi te sawm hna usih. Amen. Amen. Siapa nih amah nih a ṭha rem a ti ding caan amah nih caan vialte kan pek dih cang. Bawi Khrih min kan sawm. Amen. Aw thang kho maw? Thang cang thang cang atu bak ka thang. Hello, ka lawm tuk ka lawm tuk kha. Kan nih Kawlram cu tu hi zan a si caah atu zan te ka rak hman lengmang lai i nan nih American lei le ramdang lei kha chun le zinglei a simi paoh nih khan a rak ngeih ziar ka thiam piak u law tuzan ka timi kha keimah ca cun a hman tuk nain nanmah ca tu ah hman ti lai lo i nannih ca cun tuzing ti hau lai i ka ka kha voi khat te ah tuzing a timi pa le tuzan timi pa pahnih um sehla cu ṭha tuk hnga nain pahnih um lo caah keimah lei lawnglawng in tuzan ka vun ti thluahmah lai i hlan lio kan lon pa chan bantuk si ahcun tuzan ka timi kha nan American pawl nih khan a si lo na palh nan ka ti lai i kei nih le ka palh lo ka ti lai nan nih le na palh nan ka ti lai i kan i el hnga Zeiruang dah kan el hnga ti si ahcun kan pupa chan ahcun American lei ah Kawlram lei le hna hi chun le zan aa dang timi kha an thei rih lo. Cutikah anmah lei i a simi paohpaoh kha a hmaan an ti i midang lei i a simi paohpaoh kha hman lo ti si. Khakha atu lio ah zei kan ti? Thawngṭha chimmi pawl zong nih hin kanmah lei a simi paohpaoh a hmaan kan ti i midang lei a simi paohpaoh a hmaan lo kan ti kha a hman lomi si loin kan va ton ve lomi ah anmah an ton caah kan ton ning aa khat lo caah a hman kanmah an tonmi kha a hman kan ti anmah an tonmi paoh kha a hman lo tiah kan ti khaka lei pawl nih khan anmah an tonmi kha a hman an ti ve kan nih kan tonmi kha a hman lo tiah kan ti ve hi kha bantuk khan tuzan zong ah hin Rangoon in kei nih cun tuzan tiah ka rak ti thluahmah lai i nan America le nan fale pawl nih khan ziah hi pa hi tuzan ti lo mang tiah nin ti si ahcun amah lei ah hman ko ee tiah rak ka ti piak te u law nan fale nih kan Kawlram ah zan a simi an theih lo sual ah mu. I tuzan cu atu hi a voi thumnak ka si cang. Voi thumnak ka si i Bawipa na ka zaangfah ahcun voi ruk tiang voi ruk tiang Bawipa na ka zaangfah caan a bei nan ka pekmi te kha voi ruk tiang si i a voi thumnak si voi thum a tang rih. Hi a voi thumnak tuzan hi tunai i kan pale nan rak relmi Isaiah 58 a hme pakhat in 14 kha chim dingah ka ka rak i tim nain nihin chun ah Bawipa nih a ka leh piak i tuzan cu kha kha ka chim ti lai lo i thaizing tu ah ka ṭhial ṭhan. I thaizing cu Isaiah 58 kha Bawipa nih a ka zaangfah kalpi lai. Tuzan cu Bawipa nih a ka ṭhial piak i tuzan cu Luk a ngan pakua le Mak a ngan pakua kha Bawipa nih a ka ṭhial piak. Bawipa nih Luk a ngan pakua le Mak a ngan pakua a ka ṭhial piak tikah zei ruang ah a ka ṭhial piak timi ka vun zoh tikah khan atu zing kan chimmi kha atu zan ah vun pe ah khan hi Luk pakua le Mak pakua kan vun pe ah khan Bawipa nih a kan zoh ah khan kanmah caah khan tam deuh hma hmual a ngei lai tiah a kan remh piak si lai tiah ka zumh ko. Hi kei zong nih ka cohlan ngai ve. Zeiruangah tiah a thaizing zing i Isaiah 58 i Bawipa nih keimah kaa thimmi rawl ul thlacamnak cu timi kha Bawipa aa thimmi rawl ul thlacamnak cu a si. Tuzan hi cu kha rawl ul thlacamnak aa thimmi kan va tonmi kha voi tam tuk kan rak ton cang i voi tam tuk kan rak ul i voi tam tuk kan rak theih cang i kan chunglei ah hin tampi kan rak theih cang. Asinain kha hnu ah kar khat va kal ding a simi kha a va kal lomi tampi kan um lai i atuzan cu kan va kal dingmi kha atuzan hi Bawipa nih a ka chim ta rih ka van chim lai i hihi kan va phanh rih lo zong a poi lo nain Thaizing kip tu a va phanmi zong an um lai i a phan rih lomi zong kan um lai nain a phan rih lomi le a phan ciami kha kan um ko lai nain tuzan ah hin khakha a phan rih lomi le a phan ciami i hliah seh ti duhnak kha si loin a phan rih lomi caah zoh i tim cia in um dingin i tim colh dingin a phan cangmi caah i fian dingin Bawipa nih kan zaangfah ding ka hmuh i cucu tuzan ah ka vun dirpi lai i Ka biatlangpi cu Mirang holh in ka vun chim ta lai i Lai holh zong ka leh ko lai nain Mirang holh in who we are and where we are. Who we are, kannih hi ahodah kan si, where we are, khoika dah kan um timi te kha cun a biatlangpi ah ka vun i dirpi lai i ahodah kan si i khoika dah kan um. Cucu tuzaan a voi thumnak ah Bawipa na ka zaangfahmi ka dirpi ding si kha ahodah kan si i khoika dah kan um timi kha Luk a ngan pakua le Mak a ngan pakua kan vun zoh tikah khan khanih khan hlei a kan donhpiak hlei a kan donhpiak hi hlei a kan donhpiak tikah kannih kan theih ko na buin zei he dah a lawh Kan hmet lio ah mu bia an kan hal. Bia an kan hal i mipa pakhat cu tlakrawh in tah in ngan tah in nganpi pahnih hi dot hra dot hra tah in nganpi pahnih um lai i hi tah in khai ka le dot hra si lai ka le dot hra si lai i dot hra dot hra tah in pahnih um lai cu tah in pahnih cu dot hra nak ah khin tah in pahnih i vanpang le vanpang kha pe sarih aa hlat lai. Pe sarih aa hlat lai i hiti zoh ah tla neih te. Khakha ta-inn pakhat in ta-inn pakhat kha na zuang lai rak kan ti hna selaw na zuang ngam lai maw ti kha si. Pe sarih a hlatmi kha na zuang ngam lai maw ti kha si. Vawlei ahcun pe sarih cu kan zuang ngam nain dawt hranak i va zuan cu zeidah kan lungthin ah rak chuak ti sin ka tlak sual ah teh timi kha ra cang. Cu tikah tlak sual dingmi vun ruah pah in zuan le tlak dingmi ruah lo zuan cu aa khat lo. Vawlei ahcun pe sarih zuan cu fawi te. Pe sarih cu kan zuang kho ko. Hika le in hika le pe sarih le pe ruk cu kan zuang kho. Kan zuang kho. Can ta in nawn hnih ah khan pe sarih na zuang ngam lai maw tiah an kan hal tikah ka zuang ngam lai lo kan ti. Cu tikah bia kan halmi nih kha a si ah pe ruk te a ti kan zuang ngam lai lo. A si ah pe nga te ti kan zuang ngam lai lo. A si ah pe li te ti kan zuang ngam lai lo. Zeiruangah pe li te na zuan ngam lo ti kan tlak sual ahcun Kan thi lai si. Kan zuan ngam lo si lo thi kan ngam lo. Thi kan ngam lo. Cucu hlan lio na kan halmi si. Atu ah Bawipa Jesuh nih vawlei a ratmi hi ti muihnak in ceunak ah zuan dingmi kan rak i zuam lengmang mi khakha khattelei ṭah in khattelei ṭah in i pe nga pe li te a hlatmi te kha zuan ding kha kan i zuam lengmang nain thih dingmi horkuangpi um caah khan kan zuang ngam lo. Hakha Bawipa Jesuh nih zeidah tuah? Hlei a kan donh piak. Hlei a kan donh piak. Hika leita in dawhra cu Satan pennak si lai i hika leita in dawhra cu Pathian pennak si lai i Satan pennak in Pathian pennak lei ah zuan dingmi kha kan theih ko nain Kawlmi Buddha bata hon kan chim sian Buddha bata pawl cu kha muinak lei in ceunak lei ah ngaye hma nei ban tu pe hma a ka a mi te si ko mi kha kan zuan ngam lo caah zeidah an tuah Buddha Buddha hol in cun a tang le an va tum lama va tum lama va tum lama va tum lama tang tiang tum na a va kal i khat le a va kal a kai than va kai than a cung tiang a kai ti si kha kha Buddha cu kha a kai miang kum zeidah rau ti sin kum tan li le kum ting khat a rau ti si kum tan li le kum ting khat Kawl holh in cun li ting chen ka ba ta ting ti kum tan li le kum ting khat a rau ah khan khatalei kha a va phan a va zuang kho asinain a va zuang kho nain ramri te lawng kha va phan i a chunglei kha lut hoi lo a chunglei lut hoi lo zei lawng ah lut lo a chunglei ah zeidah um ti thei lo a lut lo ti si hi Buddha cu an hal i Neiban cu a um bak ka theih a ti. Neiban ka, ka theih bak ti, ka theih bak. Sinain neiban ka phan bal lo ee. Ka phan bal lo a ti. Cu tikah a nun chungah khan neiban phan bal lo. Neiban a ummi cu a theih bak, ka theih bak ko ti, ka hmuh ko ti neiban kha. Neiban a ummi, vancung ummi cu ka theih bak ko ti sinain ka phan bal lo ee. Cu tikah a thih lai ah khan bia an hal. Thih lai bia an hal tikah Buddha kum tan li le kum ting khat a sualnak leiba vialte a cham dih hnu ah Satan vialte a tei dih hnu ah Satan cu a tei nain Pathian sinah phan bal lo. Vancung pennak phan bal lo, vanram a phan bal lo tikah a thi lai ah amah a zultu hna nih an hal, Sinananda pawl nih an hal. Buddha kha Buddha na thi tikah neiban na phan lai maw? Na nun lio na phan fawn lo. Na nun lio ah neiban na phan lo. Na thi tikah na phan lai maw? tiah an hal. Ni nih biaknak lei cu kan nun lio ah kan phan ti lo i thi tikah phan dingmi kha kan i ruahchan. Ni nih biaknak lei vialte cu Khrihfa si zongah, Buddha Vata si zongah, Muslim si zongah, Hindu si zongah kan nun lio ah neiban an phan kho ti lo i thi tikah phanh ding khan i ruahchan. Ni nih Khrihfa zong kha tulio ah Saya Judah nih Kawl holh in Bible ca leh tikah heaven timi kha neiban tin leh loin Kaungkin bong tin a leh. Kaungkin bong tin a leh. Asinain Taluk ram le Korea ram lei pawl nih cun neiban tin an leh. Curuangah tu Asia ram ah Khrihfa simi Japan Khrihfa le Korea Khrihfa le Taluk Khrihfa le Thailand Khrihfa pawl le Kawlram Khrihfa pawl kan i ton tikah kan i nih Mirang holh in heaven heaven tiah kan ti lengmang ko i anmah zong nih heaven heaven tiah an ti ve lengmang ko. Taluk zong nih heaven a ti, Korea zong nih heaven ti. Cu hnu ah Japan zong nih heaven ti, Thai zong nih heaven ti, Kawl nih heaven kan ti ve nain kanmah le holh kan vun leh cio tikah khan cun Taluk le Korea lei pawl nih cun neiban ti an leh cang. Kan i Kawlram cu neiban tiah leh loin Kawngkin bung tiah kan leh cang. Cutikah Kawlram mi Buddha bata kan unau pawl nih Kawngkin bung kan timi kha zei an ti? Kawngkin bung cu vate zuannak pe si ko cu an ti. Mirang holh kan leh ṭhan sen Kawngkin bung cu Sky ah rak i cang Sky. Sky pe si ko cu vate zuannak pe si ko cu a niam tuk si neiban pe sang bik cu ti sang. Cu ruangah ni ne Kawlram thawngṭha chimmi pawl hi hmual kan nei ti lo. Zei ruangah kan biafang nih khan Kawlmi theihthiam ding tiang kha kan phanhpi kho lo. Ni nia Khrihfa kan sinah kum 200 si cang nain Saya Jesuh nih Kawl holh a thiam lo lio ah a rak lehmi vialte kha kum 200 chungah Kawlram mi nih kan remh kho ti lo. Kan remh kho ti lo. Kawlram Khrihfa cu ramdang bawmhnak kum 200 chung kan i bochan lengmang nihin tiang kan i bochan ko. Nihin tiang hi Ramdang cawnpiaktu, ramdang tangka, ramdang biakinn sakpiakmi, ramdang biakinn sakpiakmi, ramdang pastor lahkhah pekmi, ramdang Bible siangngakchia cawnpiakmi, ramdang bawmhnak lawng te kan i bochan kum hnih chung tikah ramdang lei nih khan Kawl holh an thiam lo tikah an remh kho ti lo. Kanmah Kawl holh holh le Kawl holh thiammi nih kanmah tein Thiang Thlarau ṭhawnnak he kal kan i tim lo kum hnih chung hi. Cutikah neihban zong kha kan nautat i kong kim bung Jerusalem ba ta le kong kim bung lawng kan duh. Cu hnu ah atu ka pa ka pa kan timi Bawipa Pathian Pathian hi kan i Kawlram in ka pa ka pa tu ah ka pa kan timi Bawipa Pathian hi Kawl holh in Sia Judah nih phaya takhin tiah kan leh piak. Mirang holh ahcun God ti si Kawl holh in phaya takhin tiah kan leh piak. Taluk ram le Korea ram le Japan ram le pawl nih khan Mirang holh in God an ti ve ramdang kan i ton an God kan ti cio ve ko. Sinain kanmah le holh cio an vun leh tikah Taluk le Korea le pawl nih cun phaya takhin tiah an leh ti lo. Muna min tiah an leh. Vancung siangpahrang vialte lakah siangpahrang bik tiah an leh cang. Vancung siangpahrang vialte le khuachia vialte le siangpahrang tiah an leh cang. Muna min tiah an leh cang. Kannih cu Sarutan nih khan muna min tiah leh loin phaya takhin tiah kan leh piak caah khan Buddha bata pawl zei an ti? Phaya cu phungki si ko an ti. Takhin cu nai ngai tama si an ti. Phaya takhin cu phungki le nai ngai tama si ko an ti. Nannih nan Pathian cu phungki le nai ngai tama tu ni ni Kawlmi cu phungki vialte kha phaya kan ti. Nai ngai tama vialte kha takhin an ti. Cu tikah phungki le nai ngai tama i phaya phungki nih phaya nih ti nai ngai tama takhin nih timi kan nih kha phaya takhin tiah ti tikah cun phungki le nai ngai tama cawhmi ah a cang i zei ah an kan rel piak ti lo. Kan chim le zong zei an kan kha kha ahohmanh nih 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 kan remh kho ti lo. Zei ruangah kanmah Khrihfa hrimhrim kha Bawipa he ton loin vancung pennak luh loin ramdang mi tu kan ton hna i Bawipa bawmhnak ngah lo ramdang bawmhnak tu kan ngah i Bawipa cawnpiaknak ton lo ramdang cawnpiaknak lawng te kan i bochan caah khan ne nia Kawlram nih zei an ti pasing yo tiah an kan ti cang. Ramdang nih hman chommi hna nan ti. Zei ruangah an ti? Bible ca sullam kan pemh ti lo. Ramdang nih kan cawnpiak ning tein kan dir cang. Ramdang cawnpiak ning tein kan i bochan cang. Ramdang cawnpiak ning tein kan nung i ramdang bawmhmi tangka kan hman i lamdang lakha pek ning tein kan um i ramdang biakinn sak piak mi kan i pum i biakinn chung an luh cang ah mirang mi kan i cang biakinn leng an chawt tikah lai mi kan i cang. Atu le ngon zong ah biakinn chung an luh cang ah mirang mi kan i cang biakinn leng an chawt tikah kawl mi kan i cang. Cu biakinn cu mirang pawl i umnak si, lenglei cu kawlmi umnak si. Kan kan umtuning kha ram pahnih kan kemh cang. Pastor zong kha biakinn chung kan luh cang kan nekta he kho he kan um i a leng kan chuah cang hi kan i ven cang. Kum zan a si cang nain Bible ca kan mah te kan rel lo, rawl thlacam kan mah te kan tuah lo, Thiang Thlarau bawmhnak kan mah te kan cawh lo, vancung pennak kan mah te kan lut ti lo i Atu cu American ram lei ah thluachuah an co tuk cikcek hnu ah rawl ul khan duh ti lo. Thiang Thlarau ṭhawnnak khan duh ti lo i Bible ca kha keimah ka thiam bik keimah ka fim bik tiah an i cuhnak ah American ram le nitlak lei vialte kha Bible ca thiam an i cuhnak ah Thiang Thlarau ṭhawnnak an thlau i rawl ul thlacam an thlau i tu cu ahodah commentary tial tial a thiam bik ahodah cauk ngan bik tial kho aho catial mi dah ṭha bik timi an i zuamnak ah Thiang Thlarau ṭhawnnak an tlolh, rawl thlacam an tlolh i atu cu hi kan hnulei hi rak zoh law cauk lawngte hi si. Hi cauk vialte nitlak lei mi ṭialmi lawngte si. Kawlmi ṭialmi pakhat am lo, mirang ca lawngte, Kawl ca am lo. Kan hnulei cauk hi atu a lenglei zong ah ka sin atu hi cauk tam tuk. Hi ka hi bantuk hi pali panga um. Cucu cauk vialte cu Kawlmi ṭialmi um lo, Kawlmi Khrihfa ṭialmi um lo, mirang ṭialmi lawngte si. Kan na rel ma dah ka rel. Zeiruangah Kawlmi nih kan tial kho lo. Mirang nih an tial ko hin zo te nih cu Thiang Thlarau ṭhawnnak aa bochanmi an um ti lo. Rawl thlacamnak an tuah ti lo. Cu tikah zeidah Bible ca hi an thiam an fimnak an zoh i an tial i an palh maw an palh lo sinan ṭhawnnak um ti lo. Palh cu an palh lo ee. Sinan ṭhawnnak um ti lo. Zei he dah lo a konglam lawnglawng kha an tial kho i a ṭhawnnak an phur kho ti lo. A ṭhawnnak cu Thiang Thlarau ṭhawnnak a si i rawl ul thlacam dang ngahmi kha rak si cang. Rawl ul thla an cam lo i thla lawng an cam, rawl an ul ti lo. Thiang Thlarau ṭhawnnak kha anmah duhnak an hman, Bawipa duhning an hmang ti lo. Bawipa duhning hman duhmi nih rawl an ul ti lo. Kha tikah nitlak lei cu zeitindah a cang? Nitlak lei cu. An pupa thluachuah kha an i bochan cang i an thluachuah cu a um ti lo i an pupa thluachuah kha an ei cawk lo. An ei cawk lo. Nizan ah kan utarpa pakhat he kan i tong i bia kan i ruah. Bia kan i ruah kan utarpa nih zei ti? Laitlang ah a rak phan hmasami RCM siangbawi pawl cu a ti pintipmi lawngte an si a ti. Laitlang a rak phan hmasa bikmi RCM siangbawi pawl cu pintipmi lawngte an si a ti. Lungbang ah a phanmi, pintitmi, Hakha phanmi, pintitmi, Hnaring a phanmi, pintitmi lawngte an si a ti. Kei zong ka hmet lio ah Hnaring a rak phanmi pintit Father pa kha kan i siangbawi pa kan ti nain a khamhul a tam tuk kei cu mirum pa ka ti hmul hmul tam pa ti nak mu aw mirum pa ka ti cu mirum pa nih cun ka hmet lio a ka zohkhenh i rangka cit te hna hin ka toka a hma um ahcun mirum pa sinah ka va kan mirum pa nih sia ka thuh piak ka dam lengmang. Cucu pinti mi nih zei ti cu i ni an ti ni kal upa na ka chimmi cu kha pinti pawl nih khan an ti zei an ti hnaring ah an ummi le lungbang an ummi khan i nuam tuk zei ruangah nan nih Laimi cu Pathian nan duh caah nan sin kan um i nuam tuk e pintit pawl cu pupa thluachuah kha tam tuk cang i Pathian zei rel ti lo a nuam ti lo an ti pintit um khan duh ti lo Siangbawi pawl kha pintit um an duh lo. Zeiruangah thluachuah an co tuk cang i Bawipa zei an rel ti lo, Pathian zei an rel ti lo i an thluachuah tam tuk cang caah nuamhnak an hman cang pintit um cu nuam lo tuk e. Nanmah Laitlang um kan i nuam tuk an ti a ti kha. Laitlang mi cu Pathian an rak duh tikah khan kan sin um kan nuam tuk. Asa a duh lawng kan duh i a duh ning kan thei lo. A duh ning kan thei lo. Biapet lei ah biapet lei ah Bawipa na ka cawnpiakmi ka vun chim rih lai. Ka vun i thawk hlan ah mu. Nizan ah khan America lei ummi ka fapa pakhat nih Rangoon ah ummi kan fanu pakhat kha rak ka ṭhit piak law ti ka va ṭhit piak. Ka va ṭhit piak. America lei ummi kan fapa pakhat nih Rangoon ummi kan fanu pakhat rak ka ṭhit piak ka va ṭhit piak i Nizan ah ka va kal kan fanu cu ka va chim i America le kan ummi pa kan fapa he khan ne rak ka ṭhit tawn ti ka rak in ṭhit i kan chim e tikah ka fanu nih zei a ti kum thum chung ca kan i kuai voi kham kan duh a ka ti lo e ti kum thum chung ca kan i kuai kum thum chung ka Facebook kan i chawn i Facebook kan i chawn lamang voi kham kan duh a ka ti lo Pathian bia lo te ka kuat lengmang i kei nih ka upat tuk nak ah a ka duhmi hmanh ka thei lo e ti Kum thum chung caan i kuai. Kum thum chung ah Facebook in chawn lama cu America mi ka fapa nih khan Bible ca lawng te a kuat i kan duh ti bal lo. Cun kan fanu nih khan pastor bantuk a hmu i a ṭih tuk i a kan duh ti zong a thei lo i nian ka va ṭhiat tikah cun kum thum chung kan duh a ka ti lo i pei tlangval ka ngei cang cu ti. Na tlangval pa cu na ngeih na sang maw ti thlanga ka si cang i atu ka tlangval thlanga si cang i kum thum pa cu kan duh ka ti lo caah a ka duhmi ka thei lo caah tu thlanga pa ka duh cang e ti. Kei nih a siah hodah na thim lai ka ti ka duhmi pa ka thim cang ko lai a ti. Kan i Laimi kha Bawipa kan rak duh nain Bawipa lungput kan rak thei lo. A lungput kan rak thei lo. Bawipa duhning kan thei lo. Bawipa duhning le Bawipa lungput kan rak thei lo i kanmah nih kan duh sawsawhmi lawng kha rak si. Cutikah atu ka fapa cu America in tu kan fanu cu a va duh sawsawh na a lungput a thei ti lo. I ka fanu cu ka hal asia atu kan ṭhit ka rak in hal i atu Rangoon in na duhmi pa kha ṭhit loin cu ka fapa cu ṭhi lo tina na ruah a si kho lai maw ka ti. Ka lungput a thei lomi cu ka duh lo e ti. Kum thum chung kan i chawn ko nain ka lungput pakhat man thei lomi cu ka ṭih e ti ka duh lo e ti. Hi thlanga pa cu ka lungput a thei i ka duh ning a thei i ka duh e ti. Minung cu ruat law ti ka fanu le ka cawnpiakmi cu ruat law kan lungput a thei lomi le kan duh ning thei lomi va duh cu na sullam ngei kho lai. A ka duhmi cu a poi lo nain keimah ka duh ning pakhat man thei lomi cu na si kho lai ti. Ka ruat i ka lung a fim dih. Oh, Laimi nih Bawipa kan duh ning he mak. Cun Bawipa lungput kan thei lo. Atu zong America phanmi Laimi vialte nih Bawipa an duh tuk nain Bawipa lungput an thei lo. Bawipa duh ning in um an i tim lo. Australia phanmi Laimi nih Bawipa an duh tuk nain Bawipa lungput an thei lo. Bawipa duh ning um an i tim lo. Europe a phanmi Laimi vialte nih Bawipa an duh tuk nain Bawipa lungput an thei lo. Bawipa duh ning um an i tim lo. Cutikah zeidah Atu Kawlmi lakah kan lut kho ti lo. Kawlrampi hi atu kan nin Laimi nih nia Bawipa theihmi nih Kawlram chung i lut a si lo. Foi tuk in lut ding a simi kha kan nih foi tuk lut ding me Bawipa ṭhawnnak kan thei lo i rawl ul thlacam kan pem lo caah a foimi kha a har tuk tiah kan ruah i Joseph nih Egypt ram ah an va zuarmi kha a har tuk lai tiah ruah bantuk in kan ruah i kan kal hlan ah ramdang bawmhnak kan hal cia dih cang. Ramdang bawmhnak kan hal cia, tangka kan kawl cia dih cang i tangka kan hal ramdang bawmh kan kawl kal i atu Rangoon ah kan lut tikah cun ramdang bawmhnak tangka he kan lut cang. Bawipa ṭhawnnak he kan lut ti lo. Nizan ah an ka chimmi ka vun chim ta rih lai. Rangoon ah mi kan pa pakhat nih an ti. Rangoon ah Bawipa rian ka ṭuan lai, India ram ah Baibal siang a va kai, a va dih hnu ah rai Rangoon ah Bawipa rian ka ṭuan lai a ti. India ram in Kawlram ah luh hlan ah ramdang bawmhnak kha hal cia dih an ti. India in a hal cia dih hnu ah Rangoon ah rak lut i Rangoon ah Bawipa rian ca ṭuan i atu kha kum nga a ṭuan ti si. Kum nga a ṭuan i ramdang bawmhnak he he tiah Kawlmi lakah bawmhnak a pek hna i a ṭuan i kum nga a dih hnu ah a lung dong an ti. A lung a dong zei si Kawlmi hi Bawipa na thim hna lo za seh a ti a lung dong i ramdang bawmhnak a ngahmi vialte khan motor ka a cawk i inn a cawk ti si. Inn a cawk tu cun nungak a ngei ti si. Nungak a ngei a nupi nih khan a inn kha chuh i a motor kha chuh i na nungak nu sin nangmah lawng va kal law tiah a ti tikah cun ani zong kha amah lawng nungak nu sin kal cu a har tuk ve caah a motor te aa put i an tli ti si. Ni nan ka chimh. Atu cu a inn le lo cu nupi nih a co i amah cu a motor te he nungak nu sinah kal ti si. Kei nih ka hal i cucu a lung ṭha hnga maw tiah ka hal i a Kawlmi sinah rian ṭuan cu Bawipa nih thluachuah pe lo, Bawipa nih Kawlmi thim lo a ti bak ko a ti kha. Tangka he kan lut deuh, tangka he kan lut deuh, Kawlmi nih an kan zomtaih deuh. Tangka he kan lut deuh, Kawlmi nih an kan zomtaih deuh. Zeiruangah? Tangka he rian ṭuan zah ho paoh nih hin an zum kho lo. Tantia an nei. Doubt timi mu, trust kha a niam tuk. Zeidah aa timmi tangka he ka luhhnawh ti kha si. Tangka he mi na va len ahcun zeidah aa tinhmi sian in ti lengmang ko lai. Naa tinhmi khan kawl lengmang ko lai. Curuangah kei cu Bawipa ka zaangfah i atu ah biafang ka hmanmi ka vun chim lai mu. The high cost of low trust. Kawlmi nih hin an kan zum ti lo i zei ruang ah dah tangka he kan luhhnawh tiah an kan ti cang i an kan zum ti lo caah tangka kan ngahnak vialte an kawl cang. Khoika dah a ngah timi an kan kawl. An kan kawl i Mirang sinin a ngah ti an theih hnu ahcun zeitindah a ngah timi an kan dawi cang. Khakha ramdang tangka bawmhnak hal loin Thiang Thlarau bawmhnak hal in Bawipa nawl ngai usih Kawlmi nih hi pa hei zeidah rak ti aw ka sinah ra khoika na bawmhnak a ngah Bawipa sin na Thiang Thlarau sin a ngah ti tikah anmah lawng ngah duh ve lai. Thiang Thlarau sin bawmhnak ngah duh ve lai i Bawipa sin bawmhnak ngah duh cu si loin ramdang in ngahmi si caah an zong kha ramdang ngah an duh ve cang. Ngah an duh ve cang. Ngah an duh ve tikah cun Laimi siang i pum duh ti lo. An i pum lo ti lo anmah tein pumnak an tuah ve tikah zei ti cu pa nih cun Bawipa nih Kawlmi a thim lo ti an ti. Cucu nizan an ka chimmi si kha bantuk minung kha tampi an um. Tampi an um. Tampi an um. Zei ruangah kan ti tikah cun Thiang Thlarau ṭhawnnak kan hmang kho lo. Rawl ul thlacamnak kan tuah lo. Mirang pungsan kan tuah tikah Mirang cu an rak tlawh cang. An tlawh cang. An nu le an pa an pi le pu thluachuah kha an ei cawk ti lo. An ei cawk ti lo. Kannih cu kan nu le kan pa kan pi le pu thluachuah kha ei cawk lo dingmi um rih lo. Kan ei khim lo. Kan ei khim lo i atu lawng ah khan kan thawk ah a cang. Bawipa kan duh tuk nain rawl ul thlacam kan tlawh. Thiang Thlarau ṭhawnnak an tlawh. Atu cu ramdang lei i an thiamnak le an fimnak le thluachuah an comi kha kan bawh tikah a fawi tuk in kan bawh caah khan a tuh ah aa cang a tuh. A fawi tuk in kan bawh caah khan kan pemh ti lo. Curuangah tuzan ah who we are kannih hodah kan si? Ramdang bawmhmi me kan si Thiang Thlarau bawmhmi. Who we are hodah kan si? Ramdang bawmhmi me kan si Thiang Thlarau bawmhmi. Kannih hodah kan si? Ramdang lei an nu le pa ngeimi me kan si, vancung Pathian pa ngeimi na kan si. 1994 ah khan Philippines kan rak tlung i Kalaymyo thawngtha ka chim ter i thawngtha ka chim lio ah Kalaymyo pastor pa nih keimah kha ramdang bawmhnak na rak phorh maw tiah a ka hal i kei zong kha kha lio cu ka no lio lio si ka ral a that tuk lio rawl ul thlacam ka dih ka te ka puar tuk lio si Kalaymyo pastor pa nih ramdang bawmhnak na rak phorh maw tiah a ka ti phorh hlah ka ti. Pastor pa nih a ka zaangfah tuk si lai cu a ka zaangfah tuk caah kan duhdawtnak he ramdang bawmhnak na rak phorh lo maw ti phorh hlah ti ramdang pu na ngei dingmi si pu na ngei lo ahcun ei awk na ngei lai lo na sifak lai tiah ka ti kei nih khan amah sinah chim loin pulpit cung ka chim sual. Pulpit cungah amah phungchim a ka pekmi a pulpit cungah ka dir i pulpit cungin ramdang bawm zong ka herh lo pu zong ka herh lo pa lawng ka herh ka ti tikah cun thaizing bak in a ka huat i a biakinn phungchim a ka pe ti lo. A ka pe ti lo. A ka pe ti lo i a biakinn zong a ka sawm ti lo. A pulpit cungah ka chim sual. Ramdang bawm zong ka herh lo, pu zong ka herh lo, pa lawng lawng ka herh ka ti. Amah amah ka domi ah a cang sual hi phungchim ah ka thiah ti lo. Ka thiah ti lo. Cucaah ka thiah ti lo i a hnu ah ruah lo pinah kan thi tak. A kan thi tak le zei an ti vanram a doh caah a thi ti si. A si lai lo. Keimah ka doh caah cun thi lai lo sinain aa tong sual kan ti lai cu aa tong sual. Minung cu aa tong sual khomi tam tuk. Ka chim duhmi cu kei kha amah ka dohmi si lo i ramdang bawmhnak le pu timi kha Bawipa bochannak a ka don khamtu a ka ruah caah khan ka pa tiah ka timi kha Kalaymyo ka chim tiah Kalaymyo nih an duh bak lo an duh bak lo an ka duh bak lo an ka duh bak lo an ka duh bak lo kha curuangah who we are ahodah ka si ramdang bawmhmi pa atu lio hei hna cu Kawlmi nakin American mi kan dawt deuh. Atu he hna cu Kawlmi kha my brother kan ti duh lo. American mi cu my brother kan ti. Kawlmi cu uico hna kan ti. Laimi pawl nih Kawlmi kha my brother kan ti kan ti duh bak lo. Ka unau kan ti duh bak lo. Kawlmi cu kan huat tuk. Ramdang mi American mi kha my brother kan ti. The Lord bless you, God bless you kan ti. Ca kan kuat zong ah my brother, I love you so much, God bless you kan ti. He te ramdang mi cu my brother tiah kan ti ca kan kuat hna. Kawlmi kha my brother kan ti duh lo. Kan ti duh lo. Kan ti duh lo. Curuangah kan lungput tiang khan ahodah kan si timi kha kan pemmi nih khan kan lungput tiang a hrawh dih. Kan lungput tiang a hrawh dih. Ha atu zan cu Mark a ngan pariat a hme 34 in Mark a ngan pakua a hme 50 tiang Luke a ngan pakua a hme pakhat in Luke a ngan pakua a hme 22 tiang kha Bawipa na ka zaangfah me ka vun chim tuah lai mu. Hika in pakhatnak ahodah kan si? Where we are, khoika dah kan um? Khoika dah kan um, ahodah kan si? Timi kha ka vun chim tuah lai mu. I atu zan ah Bible ca vun luh hnawh i Bible ca ka vun chim ahcun a can kha tam tuk ka hman sual lai i ka chim duhmi tampi kha a can nih a ka za ti lai lo caah Bible ca lei tu kha he tiah chim chih loin a biafang ten ka vun chim thluahmah lai i a Bible ca tu kha Bawipa nih kan zaangfah ahcun hmailei ah kan chim thluahmah lai mu, hmailei ah kan kawl lai mu. Bible ca cu a kawl a foi te ko, a kawl foi te ko. Sinain Bible ca kan vun chim lengmang tikah can tam tuk ei lai ca mu, can tam tuk ei lai ca kha. Who we are? Ahodah kan si timi te ka vun chim tuah lai. Ahodah kan si timi ah khan atu nan mah kai atu a ngaimi Bawipa tu a ngaimi unau vialte nan mah ca si lo keimah ca lawng kan chim ta lai mu, keimah ca lawng ah. Who we are timi ah khan atu cu who I am, who am I, kei hi hodah ka si timi ka vun chim tuah lai kha. Kei hodah ka si timi ka vun chim tuah lai i atu hi atu nai na kum kum zei na si nan ka ti caah ka kum ka vun chim chih lai i 62 ka si, 62. Ka chuahka ka hmet tein 62 ka si tiang hi ahodah ka si timi hi voi tam tuk, voi tam tuk ka rak buaipi, ka rak buaipi kha. Ahodah ka si? Ka hmet lio ahcun ka pa fa ka simi kha ka rak buaipi. Ka hmet lio cun ka pa fa ka rak si, ahodah ka si, ka pa fa. E Laitlang le khuate lei cu kan hrut tuk i ka pa kha kan khua i khuabawi, hlanlio Laitlang lei ah bawi timi bawi a si caah kei kha ka pa bawi a simi kha fa ka simi kha ka lung a tling tuk ka lung a tling tuk ka lung a tlin tuk caah hodah na si an ka ti ahcun ka pa fa amah fa ka pa fa ka ti lengmang ka pa fa ka ti lengmang ka pa fa ka timi kha ka lung a tling tuk ka lung a tling tuk asinain kum hra ka phanh cangka in ka nu le ka pa kha an i thei sual an i thei sual ka nu le ka pa kha an i thei sual i ka pa kha Lailei kan mah Lailei bawi fa e khuabawi ah timi pawl i mu an tuahmi bantuk ka pa kha nupi pathum a ngei cang nupi pathum ngei ka pa pathum ka pa nupi pathum a ngeih tikah ka nu le ka pa cu ka nu cu nupi pathum a ngeimi pa i nupi ah a cang cang ka nu le ka pa kan lakah khan buainak tam tuk an tawn cu tikah zeidah ra ka pa cungah ka lung a fak cang ka lung a fak ka pa cungah ka lung a fak caah kum 12 ka si bak ah hrinthannak ka co colh zeiruangah ka lung fah tuk lio ah Bawipa ka tawn Bawipa ka tawn kum 12 ka si ah Kawlram i ummi U Aung Hlah timi Kawlram thawngṭha chimmi U Zin Hlah pa hi Saya U Zin Hlah pa khi U Aung Hlah si U Aung Hlah nih khan Matupi ah thawngṭha rak chim i cu U Aung Hlah thawngṭha chimnak ahcun Pathian fa ka simi ka co colh. Born again ka si ko. Hrinthannak ka co. Azia kei hrinthannak ka comi cu atu lio i khamnak thawngṭha chimmi pawl an chimmi hrinthannak hi ka co lo. Tulio khamnak thawngṭha chimmi pawl nih he te home crusade kan tuah i he home crusade kan tuah i minung kan hrin ṭhan rih bantuk hin ka si lo. Kei cu uang hla nih kan phung a chimmi kawl holh kha ka thei dih lo. Ka thei dih lo. Asinain weisa an timi khi weisa timi cahnah an phawtmi kha a phawtmi kha piau sung tua to ta timi weisa um. Fapa tlau timi kha Fapa tlau timi weisa kha an phawtmi kha kaa lak ve. Kaa lak ve ka rel tikah cun ka pa cungah ka lung a fah tuk lio ah, ka pa cungah ka ngaih a chiat tuk lio ah, ka nu caah dir ka luh tuk lio ah, ka lung a fah tuk lio ah khacha ka rel tikah khan piau sung tua to ta kha Bawipa nih ka mit a ka leh piak i pio sung tua to ta tiah ka rel. Piau sung tua to ta sila a tlaumi fapa silon aa nuam tukmi fapa tiah ka rel. Pio sung, piau sung kha pio sung ka rel. Pio sung tua to ta tiah aa nuam tukmi fapa tiah ka rel i ka lung chungah ngakchia lungput nuam duh tuk nak ka kawlmi ka hmuh lo lio ah ka rel tikah cun piau sung tua to tan rel lon pio sung tua to tan ka rel i cu bak ah cun Bawipa Pathian ka pa tiah ka auh ko. Ka lung chung i a duh ning tein ka pa tiah ka au i kaa nuam bak ko. Kaa nuam bak ko. Cu ni bak in kum 12 ka sining bang ka pa hi ka pa ti ti loin Bawipa khi ka pa ka ti cang. A ka hringtu ka pa kha ka pa ti ti loin Bawipa Pathian ka pa ka ti cang. Ka kum kum 12 ka pa ka ti cang. Cu Bawipa Pathian ka pa ka ti hnu ah a ka hringtu ka pa he kan i tong. A ka hringtu ka pa nih Bawipa Pathian ka pa ka timi ka hrin kha duh lo, hrin ṭhan a ka comi duh bak lo. Hrin ṭhan a ka comi ka pa nih duh bak lo caah ka pa he kan i ral. Kan i ral. Curuangah ka pa kha ka pa ka timi kha a thaw ti lo i vancung ka pa ka pa ka timi kha thaw cang. Curuangah cu ni thawk in who we are, who I am, ahodah ka si timi hi a ka hringtu ka pa ka duh tukmi kha a tlai i vancung Pathian ka pa duhmi kha aa thleng. Aa thleng. Vancung Pathian kha ka pa timi kha aa thleng i vancung Pathian ka pa ka ti cang kha. Curuangah fa sinak aa fian tuk. Asinain cawnpiaktu nih an kan cawnpiak men hnu ka vun ngai ṭhan tikah 72 in 92 tiang kum 20 chung hi Laitlang cawnpiaktu vialte ka vun ngai ṭhan tikah ka pa si ka pem hnu ah an kan cawnpiakmi hi vancung phanhnak lawng te an kan cawnpiak tiah kei kha ka pa si ka pem ko nain khoika dah ka um ti si ahcun vancung a phan dingmi hmun ah ka um. Where we are, where I am, khoika na um ahcun vancung a phan dingmi hmun ah ka um. Ka phan rih lo. Vancung phan dingmi hmun ah ka um i hrinthan ka co hnu ah mi ka huat ning le mi ka rem lo ning hi a mak. Mi dawt kha ka daw kho lo. Zeiruangah a ka nautatmi le a ka sersatmi vialte kha Ngaihthiam ding timi an kan cawnpiak ti lo. Vancung pennak luh an kan cawnpiak ti lo. Thiang Thlarau ṭhawnnak an cawnpiak ti lo. Ka chungah Thiang Thlarau ṭhawnnak kha ka hmang kho ti lo. Ngaihthiam nu ka hmang kho ti lo. Pa lungtonnak ka thei ti lo i vancung phan dingmi lawnglawng kha ka pemh cang i thi vancung phan dingmi cu ka duh tuk nain vawlei ka tonmi vialte vancung phan lo dingmi ka hmuh hna i ka huat dih cang hna. Cu tikah ka nunnak kha thawngṭha tete khang kho ti lo. Cuticun 72 in 92 tiang kum 20 chung vawlei hi harnak ram ah ka ruah, a buainak ram ah ka ruah. Thi cu ka ṭih nain thi thungah Bawipa ton ding kha ka duh. Thi cu ka ṭih ko nain thi hnu Bawipa ton cu ka duh bak. Ka duh bak. Nun lio ahcun Bawipa he kan i tong lai timi ka zum ti lo. Ha. 1992 ah Bawipa nih a ka zaangfah i ka pa nih a ka zaangfah i 72 92 tiang ka pa tiah ka aumi kha Bawipa tiah ka pa tiah ka au nain ka pa duhnak pakhat ka rak thei lo. Pa duhnak timi kong ka theih ah khin a sullam ka thei lo. 92 ah Philippine ah Bawipa nih a ka zaangfah i vancung pennak thawngṭha an ka chimh. Korea ka hawipa nih vancung pennak thawngṭha ka chimh. A ka chim lio ah ka tawnmi te ka vun chim to lai. Korea ka hawipa nih khan keimah kha a ka zoh i ka umtu ning le ka cawlcangh ning kha a zoh i Mirang ca te hna kha Bawipa ka zaangfah university kan rak kai le Mirang ca te hna kan rak cawn ve caah Mirang ca holh te hna ka chimmi te hna le Mirang ca ka chimmi te hna kha a ka zoh i amah Korea pawl kha Mirang holh an thiam lo Mirang ca an thiam lo caah khan kei kha ka thei ngaimi lo kan i kawm. Asinain kan lungput ahcun kei kha ka sifak tuk i ani Korea pa kha a rum tuk. Kan lungput cu van le vawlei kan i thlau. Ani Korea pa kha lungput a rum tuk, kei kha ka lungput a sifak tuk. Asinain lungput sifak mi pa keimah nih Korea pa kha ka nautat. Zeiruang ah Mirang holh a thiam lomi, ca zong a thiam lem lai lo, Mirang holh zong thiam lem lo. Korea mi si sawsawh a si. Tiin kha ka lung chung ka nautat. Cu tikah bia kan vun i ruah tikah cun ka inn ah rak ka leng law tiah ka ti inn ah ka va leng. Korea pa inn ka va len tikah cun Zikhetita kha a vun hun tikah cun Zikhetita chungah khan phaye ti, pan ti, thingthei phun zakip aa chiah i zan ca zoh ah khin thingthei phun zakip ei zan khuadei ca zoh i sianginn ah cun a hmak kha zakhat lengmang nga ko zakhat lengmang nga ko. Kei zong ka Korea pa kha ka zuam ve lai i Korea pa zong zakhat nga si kei zong zakhat ka nga ve lai ka ti. Inn ah ca ka zoh i phaye ti um ti lo, pan ti um ti lo, zeihmanh um ti lo, ei awk ngei ti lo. Zan ka zoh i zinglei pakhat a phanh hnu cun cabuai cung kaa hngilh cang, ka celh ti lo. Ka lung a mit cang, ka lung a mit cang. Thaizing ah siang ka va kai tikah ka lung mit cang. Ca khan ka ti kho ti lo, ka dawi kho ti lo. Cu tikah bia kan i ruah i zei ka ti, thlakhat ah zeidah na hman tiah ka hal. Dollar 1600 ka hman ti. 1600. Kei le ka nupi cu thlakhat ah dollar 200 lawng kan hman. 200. Inn man he, inn lakha he, ei man he, cheuhra cheukhat he, a za den dollar 200. Dollar 200 kha inn lakha he, zeizong vialte kan hman dih. Cutikah nun fang nun fangfang ani cu 1600 hman. Kei nih zei ka ti? Nang 1600 na hmanmi cu Korea mi an rum tuk caan na hman khawhmi si. Korea mi an rum tuk caan na hman khawhmi si ka ti. Kei cu 200 cu Kawlram mi nih an ka pekmi si lo, Kawlram mi nih an ka nu le pa an ka pe lo, Mirang pawl nih an kan bawmhmi si. Ramdang nih an ka cawmmi ka si. Ka ti nih zia ramdang mi na cawmter, zia nangmah tangka na hman lo a ka ti cang. Ka thin a hung tuk i na thei maw Kawlram kan sifak mi na thei lo maw? Tiah ka ti. Kawlram kan sifak mi na thei lo maw? Ziah cutin na ka ti. Ramdang mi nan kan cawm hona ka cawm cawm tuk ngei lo pi ramdang mi pen kan cawm la cu Kawlram kan sifak mi na thei lo maw? Ka ti tikah cun a si maw Kawlram na sifak maw ti aw. Ziah na hrin ṭhan lo maw a ka ti cang. Kei ni le ka thoi ka hrin ṭhan nak sau tuk cang. 1972 ah hrin ṭhannak ka co i 1990 cun kum 18 si cang. Ka hrin ṭhannak sau tuk cang. 1972 ah ka hrin ṭhan cang ai ka ti. Nang te ka ti kei cu ka hrin ṭhannak kum nga lawng si rih a ti. Hrin ṭhannak conak kum nga lawng si rih. Hrin ṭhannak ka conak kum nga lawng si rih a ti. Kum nga pa hrin ṭhannak conak kum nga pa le kum 18 pa kan i tong hi bia kan i el. Kei nih amah nih zei hrin ṭhannak cu kum 18 cang ma tiah Kum 18 na si ma ei awk na ngei lo a ka ti cang. Ka thin cu a hung taktak. Kum 18 hrin thang na com ei awk na ngei lo ti. Zei ruang ah keimah cu na ka ti Kawlram pei na ti awk su Kawlram pei ei awk ngei lo cu Kawlram pei sifak cu Kawlram cozah pei ṭha lo cu Kawlram uktu pei ṭha lo cu ka ti ciammam. Ani nih ziah Kawlram cu sual na phawt nangmah pei na si cu a ka ti cang. Zeitindah keimah ka si kho lai Kawlram pe sual cu Kawlram pe uktu pe ṭha lo cu uktu pe chia tuk cu kan rel chi cu ziah Kawlram cu sual na phawt ziah Kawlram cu sual na phawt hrin ṭhan na si lo maw nangmah pei na si cu keimah ka si lo e a hnu ah zei ti vancung pennak na lut lo maw a ka ti cang. Kei nih vancung pennak cu ka thi tikah pek lut lai ziah cu ka lut lai na ka zawm tai ti bantuk khin ziah cu ti na ka ti vancung pennak ka thi tikah pek lut lai ziah na ka lut khawh lai. Aw na thi tikah ma vancung pennak na lut lai. Aw asia na thi tikah vancung pennak na lut ziah atu dah khoi na lu khoi na um atu cu vawlei cungah ka um. Vawlei cungah ka um harnak ram ah ka um ti. Aw cu lawng pe na sifah cu. Nang te kei cu vancung pennak ka lut. Korea a rum caah thluachuah ka comi si lo, ka pa a rum caah thluachuah ka comi si ti. Kei ni le na li lawng te na pa a rum caah timi cu kei ka thei ve ko nang lawng na thei lo. Kei ka pa lawng rum ve ko Pathian kan pa cu Pathian ve ve si nang na pa lawng Pathian kei ka pa lawng Pathian kan pa cu rum ko na li lawng Korea rum caah a si lo e ka pa rum caah vancung pennak ka luh caah thluachuah ka comi si a ti. Cute zeitin na luh khawh tiah ka hal cang. Zeitin na luh khawh tiah ka ti tikah cun Korea pa zong a khuaruah har tuk i ziah hrin ṭhan nang cawi vancung pennak luh lo zeitin a si khawh lai. Jesuh nih pei a ka tlan i Pathian fa a ka ser i vancung pennak a ser i amah siangpahrang si caah keimah ka luh lo aho dah lut lai. Ziah kei ka luh rih ṭung lo. Kum 18 chung na lut lo maw? Ka ti aw lut hlah. Zeiruang dah na luh lo? A ka ti ziah nan lut lai tiah hohmanh kan ti ṭung lo. Kan i Laitlang ahcun rep chia an kan cawnpiak, kum thongkhat uknak an cawnpiak. Bawipa Jesuh ṭum ṭhan lai an kan ti, vancung pennak a ra te lai an kan ti, hngak u an kan ti, ka hmet ting ka hngak ve lengmang i a ka cawnpiak tu zong thi dih cang. A hngakmi vialte zong thi dih cang. Tu keimah zong ka hngak ko. A ze. Khakha cu biaceihnak ni pei su vawlei dongh tikah pei bia ceih te lai cu kha biaceihnak ni kha zia na hnga nangmah cu na thi lai si biaceihnak ni cu nangmah nih tuah kho lomi Bawipa nih pek khan lai cu atu cu Jesuh vancung pennak a kan pekmi na luh lai cu ka thei bal lo ti na lut maw ti ka lut a ti zeitin na luh khawh tiah ka hal tikah Thiang Thlarau ṭhawnnak ka lut ziah ka co ve lo ka ti tikah cun rawl ulhnak kong kha a ka chimh. I a pastor pa kha ni 40 rawl voi hnih ul le ti. Ni 40 rawl voi hnih ul le ti kei nih a si lai lo ka ti. Si lai lo ka ti. Zei ruangah dah a ka ti. Bawi Jesuh lawng nih ul khawh, minung nih ul khawh phung si lo. Bawi Jesuh cu Pathian fa si ca ni 40 rawl rawl a ul khawh. Zei ruang na pastor pa ul le ni cu Pathian fa si lo pi tiah ka ti hoi. Kei kha Jesuh lawnglawng Pathian fa ka ti, hrinṭhan vialte Pathian fa timi ka rak thei hoi lo. Ka pa ka ti ko nain minung vialte Pathian fa simi kha ka cohlang hoi lo. Jesuh lawng Pathian fa si caah ul khawh. Ani na na pastor Pathian fa si lo pi ka ti tikah zia Pathian fa si lo na ti ngam. Jesuh nih pe khamh cu Pathian fa pe ser cu. Ni sawm ni rawl voi hnih ul a thi lo maw ti thi la a thi lo ca ve pastor ca tuan cu. Bible ca kum le hrinṭhannak ka cawn ah kum hle a si. Bible ca voi na lim na rel a ka ti. Voi khat hmanh ka rel lo ka ti. Hram thawk nong tiang. Zia kum hlei riat chung bia voi khat hmanh na rel lo ti. Bible ca zong ka nei lo. Kawlram ah Bible ca zong ka nei lo. A rel lo zong ka thei lo. Ka pastor pa cu ti Bible ca hi voi 300 le voi 60 le voi nga a lim cang e ti. Cu nih cun ka mit vanter loin ka khuaruah ka harter, ka khuaruah har dih. Ka mit a vang lo, ni 40 voi hnih ul timi zong ka mit a ka vanter lo. Bible ca voi thum le 60 voi nga timi zong ka mit a vang, ka khuaruah har dih. Minung nih tuah khawh ding si lai ka ti lo. Minung nih tuah khawh lo ding ka timi kha a chim cang. Ni 40 voi hnih ul dah a thi ko lai ka ti a thi lo ti. Bible ca voi thum le voi 60 voi nga a rel a si kho lai lo ti a si ko e ti. A pastor pa cauk kha amah nih a rel. He ti a rel. Kei nih zeicahdah na rel ka ti ka pastor pa kong ka rel le a ti. Kei kha Kawlram ah ka pastor le khan rak um i Laitlang zong ah pastor ka rak ngei, Rangoon zong ah pastor ka ngei. Rangoon ka pastor pa kong cu ka rel bal lo. Ka pastor pa kong ti ka zoh ahhin ka bai hat dih ko. Ti ka zoh ahhin ka bai hat dih a kong rel ding zong ka thei lo. Cucu ka pastor pa kong ka rel ti kan nih chuak zian na pastor pa kong cu na rel. Mah pastor kong cu na rel hau kan theih dih ko cu te ti. Na theih mi lo dai te um ko lo ti. Zei ruangah ka pastor pa kong cu amak tuk e ti. Rak ka hlan ve law tiah ka ti e law tiah ka hlan i inn ah ka put i zanlei paruk ah inn ah carel ding a si paruk in carel ding simi kha a pastor pa kong ka rel duh lo. Sianginn i sayate nih ngan chimmi ca ingsa kha homework kha ka tuah. Homework kha ka tuah i zanlei paruk in pahlei hnih tiang homework ka tuah. Zan paruk in pahlei hnih tiang homework ka tuah. Nazi paruk chung ingsa ka tuah i 12 ah ka dih. 12 ka dih hnu ah a pastor pa kong te cu ka rel. Kei nih cun a pastor pa kong kha a za tein rel kaa tim lo. Rawl ni 40 voi hnih ulnak zawn te le Baibal ca voi thum le voi sawm le voi nga a relnak zawn te kha ka kawl. Ka kawl i ni 40 voi hnih ul ka kawl ka hmu kho ti lo. Baibal ca voi thum le voi sawm le voi nga relnak kong cu a chungah um ko lai ti ka hmu kho ti lo. Ka kawl i ka hmu kho ti lo i Cu lio te ah ka lung chungah rami cu ziah ni 40 voi hnih ulmi ka kawl ka hmu kho lo. Voi thum le voi sawm le voi nga bazar mi ka hmu kho lo caah a hram thok te vun rel tuah ning ka ti. A hram thok te kha ka vun rel. Ka vun rel cu Thiang Thlarau nih a ka bawmh ciammam i pastor pa i a nun kha keimah ka hmet lio ka nun he aa lo cang. Ka hmet lio ah ka pa ka rak celh lo i ka nu le ka pa he an buai i kan innchungkhar a buai i ka rak celh lo i Bawipa ka rak ton ni bantuk khan pastor pa kha a hmet lio ah harnak phun zakip he zawtnak phun zakip he TB zawtnak he Bawipa rak tongmi si ve. Ani Bawipa a tonmi cu Khrihfa a luh hlan ah ton cang. Bawipa ton hnu ah Khrihfa a lut. Kei cu kum 18 hrin ṭhannak ka co hnu tiang Bawipa ka tong rih lo. Bawipa he kan i tong rih lo, kan i chawn rih lo. Vancung pen hong ka lut rih lo. Ani cu Khrihfa a luh hlan ah Bawipa ton cang. Khrihfa a luh hlan ah Baibal ca voi thum a lim cang, a rel cang. Baibal ca kha voi thum a lim ah Khrihfa lut rih lo. Aa let lam dih cang. Ah, Khrihfa luh hlan ah Baibal ca voi thum rel cu. Kei Khrihfa ka luh hnu ah hrin ṭhannak ka co hnu ah kum 18 tiang Baibal ca a hram thok dong cu chim lo, program hmang khi dihlak rel lo. Ka kharuah har tuk. A lungput hrimhrim kha Baibal ca rel hlan lungput le Baibal ca rel hnu lungput kha aa thleng tuk, aa thleng tuk. Khan cun ka ngol duh ti lo i zan khuadei ka rel ko. Zan 12 ka rel zinglei khuadei tiang ka rel ko. Ka mit zong ku ti lo. Ka chunglei hi ih duhnak zong ngei ti lo, mit kuhnak zong ngei ti lo. Ka rel cang. Thain khuadei tiang ka rel i sianginn ah cun cauk cu kaa put i ka hawipa cu ka chimh. Sorry rak ka ngaithiam. Zan zan khuadei ka rel lo. Zan paruk in 12 tiang innsa ka tuah hnu ah zan tim 12 hnu lawnglawng ka rel tikah zan zinglei lawnglawng ka rel tikah zinglei paruk tiang ka rel tikah ka dih manh lo. Ka dih tiang rak ka rel ter ko rak ka hlan lo ka ti a duh lo. A caan kan pekmi zan khat lawng si ka duh lo a ti. Keimah nih ka rel lai a ti. Ka rel ding na rel te lai. Ka lung chungah cun khat cauk rel lo in ka um kho ti lo. Ka um kho ti lo. Amah nih a ka zaangfah i a cauk cu a ka relter ve. Ka rel dih in cun ka lung chung zeidah dah ni 40 ul ding lawng te cang. Siang zong ka kai thiam ti lo. Ca zong sia pa sia siang na sia te caan chim zong i ka ngai kho ti lo. Ni 40 ul ding mi lawng te cang. Zeiruangah Khrihfa luh hlan ah Baibal ca voi thum a lim, Thiang Thlarau han i tong, Bawipa han i tong. Khrihfa luh hlan ah TB zawtnak ngeimi kha a khan a chawnh a dam. Zeiruangah khuaruahharnak a tuah si lo, Bawipa kha pemh tuk cang. Cu bantuk cu pei Laimi nih kan duh kan herh tukmi cu Khrihfa kan rak umnak kum 18 tiang Laitlang ah sifak in kan rak um i voikhat man Bawipa ṭhawnnak ka hmang lo. Rangoon te ka tu ah kum ruk tiang tang university ka kai voikhat man Bawipa ṭhawnnak ka hmang lo. Inn lei in phaisa an ka kuatmi kha a za ding in ka hman lengmang. Bawipa nih khuaruahhar tuahmi voikhat man ka tep lo. E aw ka ngeih lo zong ah Bawipa nih khuaruahhar tuahmi tep lo in inn lei phaisa kuatmi lawng te kha kan bawh. Anih cu si loin inn lei phaisa kuatmi a bawh lo, Bawipa a bawh i Bawipa na pek ko. Khan cun ni sawm rawl ul ding lawng ka lungthin nawn cang, Bawipa sinah ka hal cang. Ka pa ni sawm rawl ul ka duh ve. Ka hal cang. Kha atu zan ah vancung pen ah na lut lo maw tiah a ka timi nihin ni ah ka kalpi mi kha atu zan ah ka vun chim ta lai i vancung pennak lut lo in kum 20 ka rak um. Ani vancung pennak hrinṭhannak cawnak kum nga a si i vancung pennak a lutnak sau cang. Vancung pennak chunglei kha keimah nakin a tam tuk a pemh cang. Pemh cang. Ni 40 ka vun ul tikah cun a ka zohkhenhtu ah khan amah kha zohkhenhtu si lo nain thlacamnak tlang ah zohkhenhtu um ko nain ni 40 ka dih hnu ahcun kan i Laimi le Kawlram mi Philippine vel siang kan ka hoi le vialte kha ni 40 ka ul cang a hrut cang an ka ti an ka zohkhenh ti lo. Laimi le Kawlmi Kawl Philippine ka hoi le nih hohmanh an ka zohkhenh ti lo. A hrut cang an ka ti. Cu pa nih khan a ka zohkhenh. Korea pa nih khan zohkhenh. Ni 40 ka dih hnu ah mah ka zohkhenh. Kan Laimi ka hoi le vialte nih kan vanram a hrut cang ee. Ni 40 lo hrut cang ee an ti. Laitlang le tina ka hrut cang ee te thawng an thanh. Ka siangkai ti pawl nih Rangoon le zong ah hrut cang ee te thawng an thanh. Philippines zong ah hrut cang an ka ti an ka leng lo. Korea pa nih khan a ka zohkhenh. A ka zohkhenh i vancung pennak cu a vun ka pemh ko. Ka pem i vancung pennak ka pemh cangka in Bawipa nih Kawlram na kir lai timi cu kei nih khan aw ka kir lai timi lawnglawng Kawl holh in vun khan na ve ma ho be ne ka kir bak ve ko ka kir bak ve ko na khan lai de ka kir bak Kawlram na kir ahcun an in thah lai tiah ka ti ka thi zong ah ding ka kir bak ko. Zeiruang kha lio ah ramdang a tlimi pawl kha Kawlram an luh ahcun thong an tla lai an kan thah lai. Sinain ka kir i an ka tlai lo an ka thah lo. Zeiruang ah Bawipa ṭhawnnak ka pemh tuk cang. An ka thah zong ah khan ka ngamh tuk cang. Ngamh tuk cang. Ka kir bak ko. I tu dan ah Bible ca dang van Mark a ngan 8 34 in Mark ngan 9 50 le Luke a ngan 9 a hme pakhat in 22 ah kan ka vun rel ta lai i hmasa bik ah ahodah kan si timi ah khan Pathian fa ka si timi kha ka hrinṭhannak ka co ah ka rak thei ko nain thla ka cam ah ka pa ka ti ko nain Ka auh tikah ka pa ka ti ko nain ka pa duhning in pakhat hmanh ka pemh lo. Ka pa duhning pakhat hmanh pemh lo. Curuangah ka pa duhning ka rak pemh lo ruangah khoika dah ka um? Ka umnak hmun kha ka pa duhnak hmun ah um loin keimah duhnak hmun ah ka rak um. Ka pa ka ti ko nain ka pa duhning ka pemh lo caah ka pa duhnak hmun ah um loin keimah duhnak hmun ah ka rak um. Cu kei no nu ka rak mun where I am ti dan I am in my own will. Keimah duhnak ah ka um tikah cun vawlei he nuam bak lo, a nuam bak lo. Ka pa duhnak hmun ah um loin keimah duhnak hmun ah ka rak um caah vawlei cu a nuam bak lo, a nuam bak lo. Ka kalnak kip hi kaa nuam bak lo. Kaa nuam bak lo. Ka tonmi vialte kaa nuam lo. Ka hmuhmi vialte zong ka daw kho hna lo. Ka daw kho hna lo. Ka hawikom ka duhmi hna hi ka duhmi hna hi chikkhat lawng ka duh kho i saupi ka duh kho lo. Ka komhmi hna zong ka chikkhat lawng ka komh kho saupi ka kom kho lo. Vawlei zong ah hin thil ka tuahmi hi chikkhat te lawng kha ka ṭhong i saupi ka ṭhong lo. Curuangah zei ka ti? Bawipa nawl ka ngai lo caah ka pa duhning ka nun lo caah chiatsernak ah ka um timi ka thei lo. Keimah a ka hringtu ka pa a sual caah chiatsernak ka um timi ka pemh. Mi nih an ka hal tikah kei cu ka nu le ka pa, ka pi le ka pu an sual tuk i thluachuah ka co bal lai lo e ka ti cang. Kha. Vancung pennak ka um lo caah thluachuah ka co lai lo ti ka pemh ti lo i ka nu le ka pa le ka pi le ka pu an sual tuk caah thluachuah ka co lai lo e tiah ka ti. Vancung pennak ka um lo caah thluachuah ka co lomi kha ka pemh ti lo i ka nu le ka pa le ka pi le ka pu an sual caah thluachuah ka co bal lai lo e. Cucu where I am. Ka umnak hmun si. Vancung pennak ah um loin muihnak ah ka um i cu muihnak ka um lo thluachuah ka co lomi kha ka nu le ka pa an sual tuk caah ka te ka nu le ka pa kha sual ka phawt ka pi le ka pu sual ka phawt hna. I atu ah Mark kha ka vun zoh ta lai. Mark a ngan 8 a hme 34 in kan vun kal lai i 34 in Mark a ngan 8 a hme 38 in 38 34 in 38 khan an zoh si ahcun zei a ti ti si ahcun Bawipa Jesuh nih khan Jesus called the crowd to him along with the disciples. Jesuh nih mipi kha zultu hna he a auh hna i ti. Zultu hna le mipi kha a auh hna i ti. Whoever wants to be my disciple must deny themselves. Keimah a ka zul duhmi paoh cu ti amah duhnak kha a el hrimhrim lai. Keimah a ka zul dingmi paoh cu ti a ka zul duhmi paoh cu ti amah duhnak kha a el hrimhrim lai. Kan duhnak kha el hrimhrim hau. Kei ka hmet lio ka rak duhnak cu kan khua kha thluachuah coter ka duh. Kan khua mi vialte thluachuah coter kan duh. Kan Laimi vialte thluachuah coter ka duh. Laimi le Kawlmi an i si ahcun Laimi nih tei seh ti ka duh. Kan khuami le khuadangmi an i si ahcun kan khuami nih tei seh ti ka duh. Ka duhmi cu tam tuk. Atu cu Bawipa nih keimah ka zul dingmi cu ti amah duhnak kha el bak lai. Deny himself. Amah le mah kha a hlawt bak lai ti. A duhnak bak kha hmangka a hlawt dih lai. Hriangpi mi he, Aibur mi he, Zophei mi he, Zotung mi he, Hakha mi he, Lai mi he, Thantlang mi he timi kha a hlawt dih lai. Deny himself. Cucu hrinṭhannak ka co hnu ah Pathian ka pa ti hna kum 20 chung ka duh lo bikmi si. Hi biafang hi ka duh bak lo. Zeilawng ka rak duh lo. Ka chungah Thiang Thlarau ṭhawnnak a khat lo caah ka rak duh lo mi rak si. Kha ka rak thei lo i ka duh lo tiah ka rak ruah cang. And take up their cross and follow me. Vailamtah kha an i put lai, an ka zulh lai ti kha. Kan i put dingmi cu miphun put a ngah lo, khuami put a ngah lo, Laimi put a ngah lo, bu zong put a ngah lo, vailamtah put ding si. Baptist zong put a ngah lo, AC zong put a ngah lo, nunnak changro zong put a ngah lo, bu zong put a ngah lo, zei bu hmanh put a ngah lo. Vailamtah put ding si. Kan lungduhmi, kan miphun caah, Laimi caah timi a ngah lo. El dih dingmi. Deny himself amah le mah kha a el dih lai i ti. Aa put dingmi cu ti, bu zong aa put lai lo, miphun zong aa put lai lo, vailamtah aa put lai i ti, follow me a ka zulh lai i ti. Hihi Thiang Thlarau ṭhawnnak ka rak cohlan ah ka rak pemh hlan ah ka duh lo bikmi si, ka duh lo bikmi. Cu ka duh lo ruangah vawlei ti hi ka duh ti lo. Ka tonmi vialte ka rem hna lo. Mi ka hmuhmi vialte ka rem hna lo. Keimah kha si lo midang kha sual ka phawt. 35 nak. For whoever want to be, whoever want to save their life will lose it. Amah le amah thluachuah co, amah le amah aa khamh duhmi hna cu ti an sung lai ee. Laimi khamh a duhmi, mah khuami khamh a duhmi, mah unau khamh a duhmi, mah miphun khamh a duhmi, mah bu khamh duhmi hna cu an sung lai ee. Will lose it. But whoever lose their life for me, keimah caah a nunnak, a miphun, a innpa, a innkhua vialte a sungmi cu, and for the gospel, thawngṭha caah a sungmi hna cu will save it. Khamhnak an co lai a ti. 36nak. What good is what good is it for someone to gain the whole world, yet forfeit their soul? Zeidah a ṭhahnem? Mipa pakhat nih vawleipi hi a ningpi ngah sehlaw, mipa pakhat nih vawleipi a ningpi ngah sehlaw, a thlarau a sungh ahcun zeidah a ṭhahnem? Mipa pakhat nih vawleipi hi a ningpi ngah sehlaw, a thlarau a sungah zeidah ṭhahnem? Khakha Luke chungah cun Luke a ngan pakua a hme 25 a ti. Atu cu Mark a ngan pariat a hme 36nak ah. Atu cu Luke a ngan pakua a hme 25 hitin a ti. What good is it for someone to gain the whole world? Mipa pakhat nih vawleipi a ningtin ngah sehlaw ti. Yet he lose or forfeit their very self. Luke ahcun amah le amah aa sungh ahcun ti. Mark ahcun a thlarau a sungh ahcun ti. Mark nih cun soul a ti nain Luke nih cun thlarau a ti lo. Amah le amah aa sungh ahcun ti. Kha Luke le Mark kha an biafang aa khat lo. Mark nih cun lose the soul, a thlarau a sungh ahcun forfeit a a thlarau kha a nganh ahcun ti vawlei pi ngah mi dah ṭhahnem ti lut chungah a thlarau ti lo amah kha aa nganh ahcun amah kha a sungh ahcun zeidah ṭhahnem Mark a ngan pariat a hme 34 in 38 kha Luke a ngan pakua a hme 23 in 26 tiang kha si. Aa khat, aa khat. Asinain an biafang te kha, an biafang te kha, an biatlangpi cu a biafang cu aa khat dih lo. Sa an chimmi aa khat bak, aa khat bak. Cu hnu ah 38 nak a phanh tikah Mark a ngan pariat 38 nak ah if anyone is ashamed of me and my words in this adulterous and sinful generation hi vawlei mah zawn lawng aa ruatmi mah duhning a nungmi mah lung duhning a nungmi hna vawleipi ah hin mi pakhat nih mipa pakhat nih keimah le ka bia a zahpi a si ahcun ti keimah le ka bia a zahpi si ahcun ti The Son of Man will be ashamed of them when he comes in his Father's glory with the holy angel. Fapa zong nih khan ti a pa sunparnak he vancungmi he an rat tikah a zahpi ve lai kha. Cuka zawn te ah keimah le ka bia a timi kha Jesuh le a bia zahpimi. Keimah le ka bia Jesuh le a bia zahpimi a tuah Bawipa si zei ti Nang nangmah le nangmah naa el lai i naa hlonh lai i vailamtah naa put lai i na ka zul lai a timi a zahpimi. Nangmah le nangmah kha naa hlonh lai i na miphun zong na hlonh lai i na sining zong na hlonh lai i na vailamtah na put lai i na ka zulh lai timi a zahpimi. Keimah le ka bia a zahpimi ti. Ni ni ah Laimi ca ti loin Bawipa duhning in a ti lomi. Nizan ti ni ah khan America ummi siapa pakhat nih thawngṭha a chim i keimah zong vun ka kuat i ka ngai ve i zei ti atu lio ah Bawipa duhning kal cu khet a sa lo bikmi si a ti. Laimi duhning kal kha khet a sa bik ti. Atu lio te ahcun Bawipa bia chim ahcun khet sa lo tuk i ahohmanh ngai duh Laimi ca ti ahcun khet sa tuk. Atu lio bak i Laimi ca ti ahcun dollar fangkhat fanghnih in thongkhat thonghnih tiang khet sa i meithal cawk khet sa tuk lio ah Bawipa kong chim ahcun tu lio ahcun Bawipa kong chim cu mithmai ṭha hmu bak lo a ti. Cu Bawipa kong chim mithmai ṭha hmu lo lio na sining na hlonh lai i deny yourself. Na sining na hlonh lai i na duhning vialte na hlonh dih lai i na vailamtah naa put lai i misual ngaihthiam le ral ngaihthiam le ral dawt le ral thluachuah pek in Jesuh na zulh na ka zulh lai ti kha ka zahpi mi cu ti fapa zong nih a pa sunparnak he vancungmi he vawlei an rat tikah ka zahpi lai ti kha kha Hika Mark chungah cun Mark 38 ah the Son of Man will be ashamed of them. Fapa nih a zahpi hna lai ti zeitikah when when he comes zeitikah in his father's glory with the holy angel. A pa sunparnak he vancungmi he an rat tikah zahpi lai a ti. Zeitikah dah a pa sunparnak vancungmi he an rat te lai timi kha pakuanak a hme pakhat ah a chim. Kha atu pakuanak hme pakhatnak a vun chim ta lai mu. Mark a ngan pakua hme pakhatnak ah cu lio ah Jesuh nih a chimh hna i a ti truly I tell you biatak kan chim hna zeidah chim hna some who are standing here atu ka hmai a dirmi ti a hmai a dirmi hna cu zultu zong nih tel i mipi zong nih tel Some who are standing here ti atu ka hmai ah dirmi nanmah hi ti a hmai ah kan zultu pahlei hnih zong an i tel i mipi zong an i tel kha a hmai dirmi hna kha ti will not taste death before they see that the kingdom of God has come with power. Pathian pennak kha ṭhawnnak he a ratmi kha hmuh loin nan thi lai lo a ti. Kha Bawipa Jesuh hmai ummi vialte nih khan Bawipa Jesuh kha Pa pennak Pathian pennak kha ṭhawnnak he a ratmi kha nan hmu lai ti nan hmu lai. A hmai ummi nan hmuh lai. An thih hlan an hmuh lai. Nan hmuh hlan ah nan thi lai lo ti. Cu a si Pathian pennak cu zeitin a rat lai? Ṭhawnnak he a ra lai e ti. Biaceihnak he a ra lai ti lo. Hika in biafang biate kon chim lai mu. Who are standing here, ka hmai ah dirmi pawl hi ti, will not taste death, nan thi lai lo. Zeitin nan thi lo? Before they see the kingdom of God. Vancung Pathian pennak nan hmuh hlan ah nan thi lai lo. Cu Pathian pennak cu has come with power. Ṭhawnnak he a rami kha nan hmuh lai i nan thi lai ti. Hmuh hlan ah nan thi lai lo ti kha khan kha kan biafang pahnih ka lak lai. Pakhatnak cu they see the kingdom of God. Pathian pennak an hmu lai e ti an lut lai e ti lo. An hmu lai e. Kha vialte a hmai mi hna nih Pathian pennak kha an hmu lai. Nan lut lai a ti rih lo. Nan hmu lai e a ti. Zeitin ah ram an hmu lai? Pathian ṭhawnnak he a ra lai ti. Biaceihnak caah si loin Pathian ṭhawnnak pek ding ah a ra lai. Bawipa Jesuh a rat dingmi hi ni hmanung bik ni biaceihnak ni kha si loin atu i vancung pennak rat dingmi hi biaceihnak he a ra lo. Pathian ṭhawnnak he a ra. Thiang Thlarau ṭhawnnak he a ra. Vancungmi he an ra. Atu zan ah hihi atu ah kan nih tu rawl ulmi kima rawl ulmi nih hin Pathian ṭhawnnak he a rami vancung pennak kha lio ah Bawipa sum hai ummi nih nan hmu lai ti. Nan lut lai ti lo, nan hmu lai, nan hmu lai ti. Khakha Mark a ngan pakua hme pakhat si Luke chungah cun Luke a ngan pakua a hme 27 ah chim. A hme 27 ah. 25, 26, 27 tunai chim bantuk khan ka bia zapi mi le keimah ka zapi mi cu mi fapa Pathian ṭhawnnak he rat tikah zapi ve lai ti hnuah biatak biatak kan chim hna ti Luke a ngan pakua hme 27 ah. I tell you the truth, biatak kan chim hna. Some who are standing here, ka hmai dirmi nanmah hi cheukhat cu ti will not taste death before they see the kingdom of God. Pathian pennak an hmuh hlan ah an thi lai lo ee. An thi hlan ah an hmu ta lai ee. Hmu a ti, an lut lai ti lo. They enter ti lo, they see an hmu lai ee ti kha. Asia na an lut lai ti lo, an hmu lai a ti. An hmuh hnu ah kan luh ding ah kan ti le thlarau an hrin a hau. An hmu lai nain ti le thlarau nan hrin lo nan lut lai lo. Hrin ṭhan ah khan Pathian ṭhennak cu an hmu cang lai ti kha. Kha Pathian pennak ah an hmu lai ti tikah nihin ni ah kan i zumtu pawl cu second coming tik lawng Pathian pennak ra lai tiah an kan cawnpiak tikah khakha America nih Scofield i cawnpiaknak si. Kan hnulei kum za kum 200 ah Scofield nih a chimmi si. Kan hnulei kum 1800 chung vialte an chim lo. Bawipa Jesuh vailamtah thihnak peng Pentecost ni in AD 1800 tiang an chim lo kha ti khan. Pentecost ni in AD 1800 tiang kha Bawipa vancung pennak a tuahmi ah khan mi tampi an lut i he te vancung pennak a lut i Bawipa nawl ngai nain 1800 American ah Scofield te an rak phanh tikah hrinthannak a co lomi vancung pennak a lut rih lomi nawl a ngai lomi nih khan thluak fimnak an rel tikah Bawipa a ra rih lo tiah an ti caah a ra te lai tiah an ti ni dong ni kha second coming tiah an ti a hmai ah coming timi ah khan second timi an bunh. Come again si ti loin second timi an bunh. Curuangah kan hnulei 2012, 2013, 2014 ah khan Kalaymyo ah CEF thawngṭha chimnak ka va kal tikah Kalaymyo ah khan vancung pennak ka chimmi kha Kalaymyo bu tampi an rak ngai chun ah minung thongkhat te hna an ngai. Thongkhat te hna an ngai tikah biahalnak an tuah. Biahalnak an tuah tikah Kalaymyo ah rapchia le thawngṭha chimmi le pennak kong thawngṭha chimmi nih kan hmailei ah ra lai, biaceih ni ah ra lai, bia kan ceih lai, vancung ah kan zuang lai tiah an cawnpiak. Cutikah kei nih vancung pennak ka chim tikah biahalnak ah siapa na cawnpiaknak hi kan ngai tikah vancung pennak a ra cang, Pathian ṭhawnnak ka co cang, Bawipa kan i ton cang tiah na cawnpiak i a si ah rapture ra ti lai lo maw? Biaceihnak ra ti lai lo maw tiah an ka hal. Kei nih ka lehmi cu rapture timi cu kan hnulei kum 200 ah Scofield nih American ah min a bunhmi si, Thessalon kha min a bunhmi si. Daniel le Biathlam le Thessalon kha a rel a rel a rel i rapture a ra lai tiah kan cawnpiak i ni hmanung bik ni Mirang holh ahcun the last days si loin the last day timi Kawl holh in nau sung daw ka la si lo nau sung daw nih Lai holh ahcun a fiang lo. Ni hmanung bik ni hna si loin ni hmanung bik ni khi oh. Na sung don nih kala si loin the last days si loin the last day kha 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 rapture an tuah. Atu cu Jesuh come again timi cu vancung pennak dirh ding a rami si, siangpahrang si ding a rami si. Ka ti tikah an theithiam ti lo i cu ruangah cawnpiaknak cawnpiaknak nan kan chim le ka cawnpiaknak kan tuah. Kalemyo cawnpiak kan tuah tikah zei ka ti? Daniel le Biathlam khi rapture le i atu lio i Jesuh a ṭum lai i second coming lai timi nih khan Daniel le Biathlam kha an lak i Thessalon he an komh i an cawnpiak. Kei kha an ka hal, kei nih aw kha ka vun chim ta lai ka ti aw. Calung in ka ṭial piak hna. Calung in ṭial piak hna kha Daniel le Biathlam hi nan komh lai maw, nan peh lai? Tiah ka hal hna. An chim thiam lo. Daniel le Biathlam in nan komh lai maw nan peh lai? Tiah ka hal hna an chim thiam lo. Atu ah rapture timi nan cawnpiakmi hi Daniel le Biathlam hi nan peh lo. A komh in nan komh. A komh in nan komh i Daniel cu nan duhmi nan lak rapture Biathlam cu nan duhmi nan lak i nanmah duhnak nan kuat. Daniel nan lak, Biathlam nan lak, nanmah duhnak nan kuat tikah cun nan kawm dih i nan duhnak zawn te nan i thim i nan kuat dih tikah cun aa kawm cang. Aa kawm cang caah nan i fiang ti lo. Curuangah nan tong ti lo i hmai ah nan kuat. Hmailei nan kuat cang. Atu kei ka vun cawnpiak lai vun zoh u kha. Daniel le Biathlam kha aa kawm kho lo, na kawm kho lai lo zeiruangah Daniel cu biakam hlun, Biathlam cu biakam thar a si. Biakam thar le biakam hlun cu na kawm kho lai lo, na peh lai. Ka peh piak hna. Daniel cu biakam hlun a si caah Bawi Jesuh vailamtah a thih tiang lawng a phan kho. Daniel donghnak. Daniel donghnak cu Bawi Jesuh vailamtah a thih tiang kha si. Biakam hlun dongh tiang kha si. Tipil petu Johan tiang khan Daniel nih a va phan kho. Daniel a va donghnak ah khan biathlam na vun peh lai. Na peh ahcun biakam thar vialte kha biathlam nih phurh lai. Cun Daniel kha biakam hlun ah a kal lai i biathlam kha biakam thar na kal ahcun vancung pennak cun a pemh cang. Asinain Daniel kha biakam hlun ah chia in biathlam kha biakam thar ah chia loin Daniel le biathlam kha na vun kawmh i Daniel ti kha biakam thar vialte hmailei caan na va tuah si ahcun na cawh dih cang i vancung pennak na hmu ti lo e ka kawm kawm loin ka then piak hna. Ka vun ṭhen tikah cun bia an ka hal siapa a si ahcun Daniel a ngan 12, a hme 9 10 11 12, ni 1000 le ni 200 le ni 95, ni 1000 le ni 1335 timi pawl hi te kan phan cang maw ti phan cang hin ta ka ti. Zeitindah kan phan cang na ti kho? Cu Daniel cu biakam hlun siseh kan phanh lo ding si kho lai biakam hlun cu biakam hlun na phanh lo biakam thar na lut kho lai lo ka ti hna. Zia kan phanh rih ṭung lo zeitindah na ti kho ti kan phanh kan theih lai si an ti. Nan thei lo maw ti thei hlah kha. Asia nan theih lo sin kei nih kan chimh hna lai kha. Daniel 12 a hme 8 9 10 11 12 rak ka chim to kha. Ka ti hna i an ka chimh kha. An ka chimh i Bawipa Jesuh tipil a innak in vailamtah a thihnak tiang kha ani ka tuakpi hna i Bawipa Jesuh tipil a innak in vailamtah cung a kainak khi 1290 phan. Bawipa nih ani bak in a kalter. Rak tuak ve te u. Rak tuak ve te u. Cun a thawh ṭhan hnu ah Pentecost ni tiang ni 40 na vun komh lai i 1335 phan ko lai. Bawipa nih ani ṭih cia na kan tuahpiak a mak kho tuk. Zoh hi a ti cia lo maw ti ah khuaruahhar si an ti. Bawipa nih lih a chim lai maw? Baibal ah Bawipa kha man lih ṭung lo. Cucu atu cu saupi ka chim lai lo zeitiah caan nih a kan daih lai lo caah. Khakha Daniel 12 Daniel donghnak kha Bawipa cu vailamtah a thihnak ah nan donghter a si ahcun vancung pennak nan lut kho cang. 1335 timi kha Pentecost ni ah va phan. Pentecost nu cun biakam thar sang i vancung kan na lut lai i biathlam a ngan pakhat na peh ko lai. Biathlam a ngan pakhat a peh lai i biathlam a ngan pakhat pahnih cu Khrihfabu pasarih si lai cu Khrihfabu pasarih cu atu ah Turkey ram ah Paul nih thawngṭha chimmi khi si. Paul thawngṭha chimnak Macedonia khi biathlam a ngan pakhat pahnih nak cu si. A fiang tuk cang. Zeihmanh khuaruahhar in ruah hau lo. He theology in kal in ah dispensationalism e second coming ti hau lo. Nawl ngai in luh in a foi tukmi si. Nawl kan ngai lo caah Thiang Thlarau nih a kan cawnpiak lo caah mifim pawl nih an kan cawnpiak caah a fiang kho lo. Ani el lengmang ni el lengmang ni el lengmang i a fiang kho lo ning tiang. Zeitin na theih khawh tiang kei cu Bible siang ka kai Philippine ah ka theih tung lo. Philippine Bible siang na kan sia ti an i el di an i el di an theih tung lo. Cauk rel dingmi an kan pek a rel dingmi cauk a tam tuk kan rel cawk lo. Kan relmi cauk pakhat hmanh a theih tung lo. Zeitin na theih khawh ti? Ni som ni ka ol ko le thiang thlarau na ka cawnpiak. A fiang tuk ka foih tuk cang. Bible siang na ka ka lung thin aa let dih, ka thlo zong aa let dih, ka lu le taw aa let dih. Zeiruangah Thiang Thlarau ṭhawnnak le Bawipa nawl ngai loin an thiam an fimnak an kawl tikah an kawlmi vialte kha a tam tuk tiah rel cawk si lo tam tuk. Rel kha an relmi kha ani kha a phi pakhat man chuak kho lo zeiruangah ka ruahnak ah hitin ra lai hitin ra lai tiah a ra lai ra lai an ti lai lawng te si a ra cang ti mim lo. Curuangah Kalaymyo ahcun biathlam a ngan 12 a hme pakua pahra hlei ka 12 ni ni thongkhat le ni zahnih le ni 90 le thongkhat le zathum le sawmthum le ni nga kha kan vun tuak ciammam i kan in kan pawng ciammam i Pentecost ni ah kan thongkhat zathum sawmthum le ni nga phan cang. Kha ka ti pastor pa nih siapa ti a ti rapture kong hi kum 20 le kum ri ka cawnpiak cang e ti. Rapture kong hi kum 20 le kum riat ka cawnpiak lai tlang ah bia an ka hal tik poah a leh ding ka ngei lo e ti. Zeiruangah Bible chungah Bawipa Jesuh nih nidong ni ah ka ra lai a ti, cun atu ah ka ra lai a ti, a rauh hlan ah ka ra lai a ti, cun ah rapture tiah an ka siapa a rauh hlan ah ka ra lai ti, ziah hi tluk a rauh an ka ti a chim awk ka thei lo. Ziah nihin tiang ra lo an ti a chim awk ka thei lo. Thongkhat zakua 72 ah Bawipa ra lai an ti ziah ra lo an ti a chim awk ka thei lo. Ka cawh dih kei zong ka an ka cawnpiak ning ka cawnpiak nain keimah ka lungthin zong ka pemh lo e ti. Atu cu nangmah na vun chim tikah cun Bawipa ra lai kan ti a ra lai ti a ra dih ko hi te a ra dih ko hi te bia zong kan ceih dih ko hi te ni hmanung bik a si rih lo kan ton dih ko hi te atu pek ah fian hi a ti. A si maw ti aw a si tak e ka lawm tuk e. Pastor pa nih ka fiang bak rapture kum 20 le kum riat ka rak cawnpiak mi vialte ka buai ning le ka lung ah buai ning le ka rak lawh ning le ka khuaruahhar ning hi a buai tuk e tu ka fian bak cang. Cu pastor pa nih hmai kum ah ka chimh siapa hi ka fian hnu ah hin ka hoi le vialte nih na kal sual an ka ti a ti. Ka hoi le vialte nih na kal sual cang van rak un an hlen cang an ka ti a ti. Ah van rak un ah ka hlen mi si lo thiang thlarau nih a ka cawnpiak mi si ka pemh cang. Rapture kong kum kum ri kum ri ka rak cawnpiak mi ah a phi ka chuah khawh tung lo. A ka cawnpiaktu kan pa le zong an thi dih cang a phi an chuah tung lo. Laitlang i cawnpiak thiam mi pa zong a thi cang a phi chuah tung lo. Kei zong ka thi te lai a phi ka chuah tung lo. Mi kan cawnpiak mi vialte hohmanh nih a phi an chuah kho tung lo. Atu cu a phi chuak ko hi ta foi tuk hi te. Hi Daniel a vun di tu biathlam a ra. A fiang tuk ko hi te ka ti na kal sual cang kan in bawm ti lo an ti a ti. Kan in bawm ti an ti America lei in laksawng ka kuat nan ka kuat ti lo a ti. Zei ka ti, zeitin na hmu? Bawipa nih a ka cawmmi pe ka fian cang cu. Bawipa ka cawm hnu ah ka hna ngam ning cu ka hna ngam ning cu America le an ka cawm lio ka lungre theih ning ka lungre theih ning hi ti. America le an kan cawm lio ahcun thawngtha bia na chim maw, evangelist na ho maw, minung president hrin ṭhan, nifatin de zeidah na tuah, nan nan nifatin na tuah mi cazin na kan pek lai, zeidah na tuah timi na chim dih lai, thawngtha na chim na chim lawng kan i fian duh, thlarau president na ngah timi an ka hal i an ka pekmi bawmhnak le an ka halmi hi ka lungre theih khawh ning hi ti. Atu cu Bawipa nih a ka bawm a ka cawm cang ka ti ka hna ngam khawh ning le ka ral a ṭhat khawh ning hi. Kha. Thiang Thlarau ṭhawnnak nih a kan fian hnu ah Baibal ca kan vun pemh hnu ah vawlei kan ṭih lo ning hi vawlei kan ṭih lo ning hi Thiang Thlarau ṭhawnnak kan co hlan ah vancung pennak kan luh hlan ah pastor lila lahkhah kan petu Khrihfabu kan ṭih ning hi. Cu lawng ah pei kei cu atu ah Rangoon ah Bawipa ka zaangfah tu hi tik umnak hmun hi kan Khrihfabu umnak hmun si. Atu hi kum 20 le kum 8 kan um cang. Kum 20 le kum 8. Ah, sorry ka palh sual. Kum 20 le kum 7 ka ti lai mu. Kum khat ka fiar sual mu. Kum 20 le kum 7 ti ko si a tling rih lomi cu mu. Kum 20 le kum 7 ka um cang. Lakha voi kha man kan bun ka chuah bal lo. Kan bu zong nih lakha voi kha man ka pe bal lo. Kan bu nih ka inn lakha zong kan pek pek bal lo. Inn lakha zong kan pek pek bal lo. Lakha zong ka pe bal lo. Voi kha man keimah lakha kong meeting zong tuah bal lo. Kan bu hi siama zong lakha pe ding ah voi kha man meeting an tuah lo. Bia zong kan i el bal lo. Kan hna ngam ning le kan bu cungah ka lung a thian ning hi a mak. Kan bu ka zoh ahhin kan bu cungah pakhat hmanh ka lung fak lo ruangah zeihmanh lakhan ka pek lo caah kan bu cungah ka lung a thiang tuk. Ka lung a thiang tuk. Kan bu zong hi kaa bochan lo. Bawipa kaa bochan caah kan bu hi ka zoh hna in ka dawt tuk hna. Ka dawt tuk. Lakha an ka pekmi zong voi khat hmanh meeting an tuah bal lo. Nihin tiang zong voi khat hmanh meeting an tuah lo. Kum 20 le kum 7 chungah. Atu zong ka hoi le Bawipa rianṭuantu hna zong hi Thiang Thlarau ṭhawnnak nan co i rawl nan ul i nan ngamh ahcun zumhnak nung ve u. Nan ngamh lo ahcun poi lo ka ti hna. Kan sinah Bawipa rianṭuanmi hna hi rawl ulnak le Thiang Thlarau ṭhawnnak a co cangmi a ngamhmi pawl cu lakha i lo an um ve ko. A ngam lomi cu bawmhnak an kawl ve lai ta. Mah le pem ning cio sa khan. Hi kan zeiti ka hmai ah ummi hna ti Bawipa sin ka hmai ah ummi hna zultu 12 le mipi kha ka hmai ah nanmah hi ti Pathian pennak Bawipa Jesuh keimah nih Pathian pennak ṭhawnnak Thiang Thlarau ṭhawnnak Pathian pennak ca ka rat tikah nan nung rih lai ti anmah nun lio ah Pentecost ni a ra. Asinan nan zate ti lo some of you nanmah cheukhat nan nung lai ti. Zeiruangah Judah Iscariot a nung lo Pentecost ni ah. Judah Iscariot nung ti lo. Curuangah nan zate ti lo some of you ti. Curuangah nan lut lai ti lo nan hmu lai ti ruangah hmuh hnu ah luh ding kha cu nawl ngai lo in luh khawh si lo. Kha. Curuangah khoika dah ka um? Ka von ti tikah Bawipa nih a chimmi pennak chungah ka lut hau. Atu cu kei cu ka lut hau ka lut cang, kei cu ka lut cang. Pennak chung ka um. Atu zan ah a ngaimi ka hawikom ka unau hna nih khan khoika dah ka um timi nan i hal tikah pennak chung ka um na ti hnu ah pennak chung na um hnu ah kan zei ti pennak chungah a hme bik si khawh si. Mi ngan si khawh si. Mi ngan si khawh si. Zeiruangah Bawipa nawl kan ngaimi ah khan ti. Ahohmanh Bawipa nih zeiti ahohmanh hi ka bia chungah a hme bik te si zongah kha a hme bik te amah zong nih a zul lo i midang zong zul lo ding a cawnpiak si ahcun ti vancung pennak chung a luh zong ah a hme bik si ko lai ti. Asinain ahohmanh ti hi ka bia chung hna ah hin a hme bik te zong khi amah zong nih a zulh lai i midang zong a cawnpiak ahcun vancung pennak chungah mi ngan a si lai ti a ngan bik ti lo mi ngan a si lai ti lawng si mi ngan. Vancung pennak cu a ngan bik lei cu zei a si ngakchia bantuk in nan lung thiang lai ti si ko. Ngakchia bantuk nan lung thiang lai i ngakchia bantuk in nawl an ngai a si ahcun Kha ngakchia bantukin timi te ka vun chim to lai mu. Atu ka mi vialte zong kha nanmah tein vun rat cio law. Kei kha tu ka fa ka ngei lo caah mu ka chimmi kha nanmah fa ngeimi nih nan vun ngai tikah kei ka chim kha a puan tuk lai, a puan tuk lai. Fa ngeimi nih nan chim ahcun a thuk deuh lai, thuk deuh lai. Sinain kei kha a thuk tiang ka chim kho lo nain fate cung in lungput kha ka vun chim to lai mu a puan te ko lai. Ngakchia a chuak kami kan fate khi kan dawt tuk, kan dawt tuk a chuak kami khi kan dawt tuk. Kei kha keimah nih ka tawnmi si loin bioscope chungah ka hmuhmi ka chim. Biathlam a ngan biathlam a ngan pahnih a ngan pathum ah khin Khrihfabu pasarih khi Turkey ram ah um, Turkey ram ah um. Turkey ram ah Khrihfabu pasarih mi thong hnih le kum 16 ah khan Turkey ram ah kan va kal lai i Biathlam a ngan pahnih pathum chung Khrihfabu pasarih kha kan nu he kan va zoh ve lai kan ti Turkey ah kan va kal. Kan va kal i America in visa kan sok i kan va kal Turkey ram kan va luh tikah Visa kan sokmi kha Kawlram in sok lo America kan sok tikah anih kha kannih kha America mi an kan ruah i visa an kan pek. Kan va kal i Turkey ram ah kan passport kan piah tikah Kawlram passport a si tikah cun an kan luhter ti lo. Nan kan hlen nan ti thong in chak lai ti si. Ziah kan in hleng tung lo. Kan passport hi Kawlram ta pe kan in kuat ko hi kan ti ahcun ziah nan phone number American phone number nan kan kuat. Ziah Kawlram phone nan kan kuat lo ti si. Kawlram phone cu a ngah lo. Kawlram phone in he kan sok a ngah lo caah American phone kan in kuat a ngah lo ti si. Atu bak ah Vanlawng ka rong bak ah khan a leng bak ah khan fong in sok than u ti a leng in Kawlram fong in sok than a ngah lo. Cu kan lut kho lo. Cu kan lut kho lo lio ah khan luh ding kan si caah Turkey pawl nih cauk an kan pek. Kha cauk an kan pekmi ka rel tikah Turkey siangpahrang pa kha fanu te hrin. Fanu te hrin. A fanu te hrin cangka in a fanu a dawt tuk ca siangpahrang pa nih khan a fanu a dawt tuk caah khan lekhana beding timi hmailei kong chimthiammi kha a fanu kha zohter. Ka fanu a chuakmi ka dawt tuk caah hmailei ah a chan sau lai maw, aa dawh lai maw, a fim lai maw, ram a uk kho lai maw timi lekhana pa rak ka zohpiak law tiah a zoh tikah lekhana beding siapa nih Turkey siangpahrang pa fanu cu a zoh tikah cun a na fanu hi rul nih a cuk lai a thi lai a ti. Kha rul nih a cuk lai a thi lai ti tikah siangpahrang pa nih khan rul nih a cuk lai a thi lai timi kha a fanu a dawt tuk caah a duh lo i kha Turkey Istanbul khua ah khan siangpahrang Nando timi um. Nando. Cu Nando cu a fanu kha rul nih a cuk lai ti caah siangpahrang pa nih khan a fanu rul cuk lo dingin Nando pawng ah khan rili um. Cu rili cungah khan inn a va sak siangpahrang pa nih pin le pawma yi pawma rili cungah inn a va sak i cu rili cungah inn cu a sak i a fanu cu a va chiah. A va chiah ahohmanh rawl nan pe lai lo keimah lawng nih rawl ka pek lai a ti. I a pa nih cun a fanu cu rili cungah rawl a va pek i a fanu cu minung he zong tonter lo aho he hmanh tonter lo in rili cungah nan dawh a sak i cu rili cungah cu a fanu cu a chiah i minung tonter lo in amah lawng in a chiah i a pa nih rawl a pek lengmang a pek lengmang pek lengmang pek lengmang kum 18 rawl a pek ti si kum 18 Lekhana beding siapa nih kan kum 18 a si tikah rul nih a cuk lai a ti. A pa nih kan kum 18 rawl a pek mi ahohmanh tonter lo. A siangpahrang kut cu ahohmanh rawl a pek ter lo amah nih a va pek. Kum 18 a tlin tikah a pa nih rawl a va pekmi chungah khan a pa rawl putmi chintong chungah rul a rak um ti si rul a um. Rul a um i a va pek i chintong kha a fanu nih a hun tikah rul nih a cuk i a thi ko ti si. A fa a dawt ning he mak. A thi ko. Cucu kanmah lawng zoh ve kan i tim nain kan lut kho ti lo, kan zoh kho ti lo. Vawlei cung mi vialte cu an va zoh ti si, an va zoh. Kan fale kan dawt ning a mak. Asinain an vun ṭhang i kan nawl an ngai lo tikah cun kan daw ti lo. Kan nawl an ngai lo deuhdeuh kan daw lo deuhdeuh kan nawl ngai kan dawtnak a ṭum a ṭum i hnuah kan nawl an ngai te hnuah an kan doh tikah cun kan i ral cang. Kha atu ka chim duhmi cu si. An kan doh tikah cun kan i ral cang. Nawl ngaih lo ruangah kan dawtnak kha a tlau lo, a ṭum. Kan fale nawl an ngaih lo caah kan dawtnak kha a tlau nemmam lo, a ṭum thluahmah. A ṭum thluahmah, a ṭum thluahmah. Atu zan ah kan zeiti Bawipa Jesuh nih kha i Mark a ngan pariat a ngan pakua le Luke a ngan pakua zeiti Bawipa Jesuh cu ti Bawipa Pathian nih kha Mark a ngan pakua hme pasarih chungah Luke a ngan pakua hme 35 chungah tin a tial. Bawipa Jesuh cu ti Moses le Elijah nih khan vancung in an rat hnawh i bia an rak chawnh an rak chawnh. Vancung bak in Moses le Elijah khan rak ṭum i Bawipa Jesuh khan chawnh. Peter nih a hmuh. A hmuh i Peter nih khan Bawipa Jesuh kha Bawipa Moses le Elijah le nangmah pathum nan si bia nan i ruah i tlang cungah ni a lin caah nan caah thlam pathum in sak piak hna ning law thlam chungah um seh ṭha lo maw tiah a ti. Cu lio ah vancung in minmei a ra i ti aw a ra e ti zei aw dah ra aw a ra mi cu this is my son whom I love Mark a ngan pakua hme pasarih ah hi hi ka fapa a si ka dawt tukmi Luke a ngan pakua hme 35 This is my son whom I have chosen. Hi hi ka fapa a si ka thim bakmi. A tangah zei ti listen to him a nawl rak ngai u ti bak si ko. Nawl rak ngai. Kha atu cu caan ka hmanmi ka nuam tuk ka vun dih thluahmah ca caan ka dih tak hlan ah ka vun chim lai i nawl a ngai tukmi ka dawtmi fa kan dawt tukmi nawl a vun ngai lo hnu ahcun Ka nu nih a ka chimmi a palh cu a palh lai lo nain a palh cu a palh lai lo nain khakha trika kan ti khakha meithal puahtu meithal kahnak khalo step pakhat aa cangmi pakhat um. Zeidah si ka nu nih a timi cu na hmet lio ah ti ka hmet lio ah na pa nih an dawt tuk a ti. Kum kum thum kum li ka si lio ah khan na pa nih an dawt tuk e ti an dawt tuk e ti. An dawt tuk i ka pa kha nupi pathum a ngei nupi pahnihnak a vun ngei i nupi pahnihnak a fapa hrin ve. Ka nu dang nih kan fapa hrin ve. Ka nu dang nih fapa hrin ve mi kha ngakchia te kha si kha kha na pong ah rai a ti. Na pong ah ra i Kha ngakchia na naupa te kha na duh tuk i na, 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 na kal i na pom a ti. Na pom i na hrut tuk ve caah na pommi kha na ṭahter e ti. Na pommi na ṭahtermi kha na pa nih khan zeiruang na ṭahter tiah nangmah kha he tiah an hrawi vel an tim a ti. Cun ka nu nih zei ti kha ka hmai bak ah na pa nih na naupa na ṭahtermi zeiruang na ṭahter le an hrawmi ka hmuh cang ah na pa ka huat tuk colh a ti. Curuangah nangmah zong kha na ṭap i cu ni bak in na pa na huat e ti. Cucu kaa thei lo, kaa thei lo. Cu ni bak in na pa na huat e ti. Na pa na huat e ti. Cucu ka ngan hnu ah ka nu nih a ka chimh lengmang. Cuti ka pa ka huat chin lengmang. Atu vancung pannak ka luh hnu ah ka vun pemh. Ka vun pemh. Cucu ka pa ka ngaihthiam dih cang i ka pa kha Bawipa hmai ah ka pa ka ngaihthiam cang. Ka pa ka ngaihthiam hnu ah thluachuah tam tuk ka co. Sinain ka hmei lo ka pa ngaithiam kho lo zeiruangah cu ka naupa ka dawt tuk i ka pom ve ko mi kha ka ṭahter ruangah zeiruang na ṭahter tiah ka timi kha ka nu nih khan a lak i keimah kha a ka chimh tikah a fak tung ka thei ka pa ka huat tuk. Ka pa nih a ka huat caah si loin ka naupa ka ṭahter ruangah a ka chimhhrinmi si ko nain ka nu nih khan an huat tiah a ka lakpiak caah Atu zong ah ni nih Khrihfa tampi cu kan pa Bawipa khi kan theih sual lengmang, kan theih sual lengmang. Kan theih sual hnu cu kan pemh kho ti lo, pemh kho ti lo. Curuangah Bawipa Bawipa nih hihi ka fapa ka dawtmi si ee. Hi ka fapa ka thimmi si ee. A nawl rak ngai u ti bak si ko. Atu zan ah tete khan duhmi cu hi si. Nawl ngai timi cu a konglam theihfian he te theihfian hnu ah nawl ngaimi kha si loin atu cu nawl ngai timi cu a kan dawtnak kha ka pa si timi kha i fian hnu ah nawl ngai si a tuahsernak kha zoh lo ding. Zeiruangah a tuahsernak kan zoh sin kanmah duhning a si lomi tam tuk um lai. Kanmah duhning a si lomi Bawipa Jesuh nih nangmah le nangmah naa hlawt lai timi cu kan duh bak lo. Deny yourself timi cu kan duh bak lo. Bawipa nih a chimmi kan duh bak lo. Kan duhning a chim lo. Cun ah na vailamtah na put lai ti hoi kan duh bak lo. Cu ah nan ka zul lai ti hoi kan duh bak lo. Kanmah le kanmah kan i hlaw duh bak lo. Vailamtah zong kan put duh bak lo. Amah zong kan zul duh bak lo. Cu kan duh ning in Bawipa um hnu ah ka dawt lai, a nawl ka ngai lai kan ti si ahcun kan duh ning Bawipa um kho lai lo. A nawl kan vun ngaih cang kan a duhnak khan pemh thluahmah lai i hika hin ka dawtmi ka fa si nawl rak ngai u. Tuzan ah ka chim duhmi timi te si. Vancung pennak luh hlan ah nawl ngaih hmasa in nawl ngai hnu ah lutmi vancung pennak sullam a ngei tuk. Nawl ngaih hlan ah vancung pennak lutmi cu Vancung pennak chung an um duh ti lo an chuak ṭhan lengmang. Chuak ṭhan lengmang. Atu zong America nan phanh tikah America phanh hlan ah nawl a rak ngai ciami pawl America an phanh tikah nawl ngaih kha nan i foi cang i a poi lo. Nan i nuam lai. Ca America nan luh hlan ah nawl a rak ngai lomi pawl cu America phanh hnu nawl ngaih ding a la tikah an ngai kho ti lo, an i nuam ti lo. An nuam ti lo. Atu ah Bawipa na ka zaangfah America na Norway na ka phan tikah zei an ti siapa American cu vancung pahnihnak te kan rak ruah i America kan phan kan i nuam tuk lai te kan rak kan rak phan taktak tikah cun a nuam lo tuk e an ti zei ruangah a caan a caan a caan a caan nawl ngai nawl ngai nawl ngai te si a nuam lo e an ti aw America nan luh hlan ah nawl ngai nan pemh lo caah a si nawl ngai rak pemh u law a har lai lo. Vancung pennak luh hlan ah nawl ngai pemh u si law vancung pennak luh a har nemmam lo. Nawl ngai lo in kan va luh si ahcun kan chuak ṭhan lengmang ko lai. Te tuzan zong ah cu nawl ngaih cu minung lei in kan i zuam lengmang i a ra kho lo zei ruangah kan duh tuk ko nain nawl ngai timi ah kan ṭhawnnak a hau, ṭhawnnak a hau. Cu ṭhawnnak cu kan nei lo. Asinain Thiang Thlarau ṭhawnnak nih a kan pek ee. Curuangah Thiang Thlarau ṭhawnnak cu khoidah kan ngah khawh lai tikah tunai Korea pa ka hal tikah khoika na ka ngah khawh lai ka ti tikah rawl ulh dang in rawl ulh thlacam dang na ngah lai ee. Elo ka ti rawl ulh thlacam ka lut ve ko. Ka lut i a chim ning tein ka ngah bak ve ko. Ni 40 ka tlin ah khin cun nawl ngai tluk a thawmi zeihmanh ka thei lo. Nawl ngai kha thaw bik. Ni 40 ka vun phan nawl ka vun ngai hnu ahcun Kawlram luh a foi ning hi. Foi ning hi. Kawlram ca nunnak pek a foi ning hi. Kawlmi ngaihthiam a foi ning hi. Mah le mah i hlawt a foi ning hi. A foi tuk. Atu ah kan u kan nau Laimi pawl pastor an si zong doctor Boy nga zong Reverend Doctor an si zong ah Khrihfabu nganpi an ngei zong ah rawl ni 40 na ul lo in Bawipa nawl ngaih cong lo in ha ngeimi hna cu tu ah Bawipa nih Kawlmi dawt ding ah a chim tikah zeiti hmanh daw kho lai zong ah an chungah ṭhawnnak um lo. Doctor Boy nih daw kho lai lo. Reverend Doctor nih daw kho lai lo. Khrihfabu thong li thong nga ngei zong ah daw kho lai lo. Chunglei ah nawlngeihnak a kan petu rawl ulh thlacamnak Thiang Thlarau ṭhawnnak nih a kan hruai caah cu ruangah Thiang Thlarau ṭhawnnak rawl ulh thlacamnak na vun tuah i Thiang Thlarau ṭhawnnak na vun co tikah na rak i harh tukmi vialte kha fawi tuk na ton tikah a fawi tuk na ti mi nih khan na hrut an in ti lai, na lih an in ti lai. Na lih an in ti lai i na hrut an in ti lai. Zei ruangah dah na hrut an kan ti? Zei ruangah na lih an kan ti? Ti si ahcun rawl ulh thlacamnak loin an zuan hnawh caah a si ee. Curuangah pei Matthai chungah rawl ulh thlacamnak lawnglawng in a ngah khawh. Rawl ulh thlacamnak lawnglawng in a ngah khawh. A ti. Kha kha zeidah a si? Rawl ulh thlacamnak lawnglawng ngah khawh timi cu Bawipa ṭhawnnak vialte, thil ti khawhnak vialte hi Thiang Thlarau ṭhawnnak co hnu lawnglawng ngah khawh i rawl ulh thlacamnak lawnglawng ngah tiah timi kha atu le kan pale pawl nih cah si lo an ti zei a si khuachia dawinak lawnglawng a si an ti. A si ah kei tu Bawipa nih a ka zaangfah i ni sawm rawl ulh thlacamnak ka cawn i khuachia dawinak lawng ka ngah ṭung lo, a dang vialte ka ngah ko ṭung. Nannih rawl ulh thlacamnak tuah hmasa loin ni 40 rawl ulh hmasa loin nan thluak in a ngah lo nan timi tin a si khawh lai. Kei ka ngah ko ṭung. Khuachia khuachia ṭhawl lawng ka ngah ṭung lo. Ngaihthiamnak ka ngah ko ṭung. Tangdornak ka ngah ko ṭung. Ral ngaihthiamnak Bawipa nih ka pek ko ṭung. Thiang Thlarau ṭhawnnak ka hman ko ṭung. Ngah dih ko ṭung. A si kho lo mi zeihmanh lai lo timi ka ngah ko ṭung. Na lih lawng te ti aw. Ton lomi cu lih si ko. Lih si ko. Kan ton tikah lang thluahmah ko lai. Ton lomi cu lih si ko. Kan ton tikah ngah lang thluahmah ko lai. Atu zong ah cuzan ah a ngaimi vialte American ram ah ummi, Europe ram ah ummi, Australia te hna, Norway te hna, Denmark te hna, USA, Canada ummi vialte tuzan ummi hna. Kawlram in America nan va phanhmi zong kha Bawipa ṭhawnnak aa tel lai. Bawipa ṭhawnnak aa tel sin Bawipa nih an thlahmi hna nan si lai. A rawl thlacamnak in nan zuan hnawh lo i nawl ngai nan pemh lo sin Bawipa nih a ka thlah timi nan philh te lai i ka van a ṭha nan ti te lai i Cu ka van ṭha nan ti hnu cun nawl ngaih nan huam ti lai lo. Hmailei khi Bawipa nawlngaihnak in sersiam nan huam ti lai lo i vanṭhatnak in sersiam nan duh lai. Cutikah vawlei cung vialte kal u a kan timi kha nan kal huam ti lai lo i Laitlang kel nan duh lai. Laitlang ah inn ṭha bik sak nan duh lai. Laitlang kha Eden bantuk nan tuah duh lai. Kha kha Bawipa tinhmi si nemmam lo. Bawipa nih Laitlang Eden bantuk sak ding ah kan fial nemmam lo. Vawlei cung khuazakip ah kal in vancung pennak tete khan ding ah kan fialmi si. Kei Rangoon in mipa hmanh in Laitlang Laitlang ah Eden dum tuah ding kaa tim ti lo. Rangoon in vawlei cung khuazakip kal kaa tim. Nannih America phanmi chinchin cu, nannih Europe phanmi chinchin cu visa sok hau lo vawlei cung nan kal kho. Kei cu tu visa sok lengmang ka hau. America rat ding ah visa sok ka hau, Europe kal ding ah visa sok ka hau, ate ama khan ding ah pek ka hau, visa sok lengmang ka hau. Nannih cu visa sok lo vawlei cung khuazakip nan kal kho. Cutluk Baibal lam an on mi hna nih rawl thlacamnak nan tuah lo ruangah nan pemh lo ruangah vawleicung khuazakip kal loin Laitlang kal i Laitlang kha Eden bantuk tuah nan i timhmi cu hmual ngeihnak tam tuk nan sung. Mah duhnak kal in Pa Bawi Jesuh nih nan el lai nan hlonh lai timi kha nan zuan hnawh tikah Bawipa nih zei a ti? Nan zoh lengmang lai nan hmu lai lo. Cutikah kan zoh lengmang i kan hmu lo. Zeidah kan hmu lo? Dawtnak kan hmu ti lo, ngaihthiam nun kan hmu ti lo, tangdor nun kan hmu ti lo, ral dawtnak kan hmu ti lo, ral ngaihthiamnak kan hmu ti lo, vawleicung kalnak kan hmu ti lo i zeidah kan hmu? Kan khua le kan ram lei ah kan thazaang man te dollar hman ding lawng kan hmu cang. Dollar kan hmanmi cu kan thazaang man te lawng. Kan thazaang man te ni khat ah ting khat ni khat dollar zakhat ni kan hmuh te lawng si ko. Atu vawlei cung zakim na kal dingmi le Bawipa nawl na ngaihmi cu dollar zakhat he aa sai lo. Million million in vawlei cung dihlak hmanh na ngah lai ti cu teh. A donghnak te ka vun chim lai i voikhat cu Bangkok in Norway ah vanlawng kan zuang. Bangkok Norway vanlawng kan zuang i India ram kan vun phanh ah khin zantim a phan i zantim ah khan ka vanlawng cungah khan khoika dah kan phanh timi ka vun zoh tikah India ram kan vun lon i Afghanistan ram ah kan zuang. Thiang Thlarau nih a ka bawm i vanlawng cung in Afghanistan rampi kha thluachuah ka pek. He thluachuah ka pek Afghanistan ram kha. Thluachuah ka pek, ka pek, ka pek, ka pek i Norway ka va phan. Norway ka va phan tikah cun thawngṭha chimnak Bawipa ka zaangfah tikah tutan ka ratmi cu India ram kan rak lon bak ah ka vanlawng ah map ka vun zoh i Afghanistan ram ka phan i Afghanistan ram cung bak in Afghanistan thluachuah ka pek ee tiah ka ti. Bia an ka hal. Siapa zeiruang ah Afghanistan thluachuah na pek? Oh, Bawipa nih a ka zaangfah i ka pek. Ziah cutluk a sualmi cutluk a sualmi Afghanistan pawl mi that a hmangmi lainawn a hmangmi mi that a hmangmi bom puah a hmangmi mirang vialte domi American domi World Trade Center hrawktu minung tam tuk thanmi cu thluachuah na pek an ka ti. Aw, nannih cu a lang hlapin mirang pawl ṭialmi kha nan rel caah an konglam nan theih lomi paoh kha misual nan ti nan huat hna. Kei cu Thiang Thlarau nih a ka bawmh caah thluachuah ka pek hna i A rauh hlan ah Norway ah ka, ka tette khami a ngaimi nih khan Afghanistan nupa kha a va ton hna i tutan mi pastor pa nih Afghanistan thluachuah ka pek tiah ti tiah tete a va khan. Cu hna pahnih nih kan ton duh tiah an rak ka tong. An rak ka tong i Afghan te nupa cu an rak ka tong kha siapa tutan Kawlram in Norway na rat lio ah vanlawng cung in Afghanistan thluachuah ka pek a ti an in ti si maw ti aw ka pek e Zeilawng na na pek tiah an ka hal i Bawipa ṭhawnnak ka co i Thiang Thlarau ṭhawnnak ka co i ka pek hna i Ziah siapa Norway kan phannak kum 12 sang an ti Afghanistan nupa kha Norway kan phannak kum 12 sang e ti Norway kan phanh hnu kum li a rau ah Khrihfa kan lut ti Norway an phanh hlan ahcun Muslim an si Khrihfa an si lo Norway kan phanh hnu kum li hnu ah Khrihfa kan lut ti si. Khrihfa kan luh hnu ah kum riat a si ti si. Kum riat chungah voi kha hmanh Afghanistan thluachuah kan pe lo. Aho hmanh nih thluachuah pek an kan cawnpiak lo. Kan nih cu he deuh thla kan cam check an ser Afghanistan rawk seh Taliban rawk seh Afghanistan thi hna seh Taliban thi hna he te bi thla kan cam cu ti. Aw nan cammi an rawk maw tiah an rawk lo e ti. Cucu an rawk lo si ahcun nan cammi Bawipa nan duh lo si lai cu. Bawipa na duh ahcun nan cam ning din a si dih hau lai cu kum riat chung nan cammi cu ziah a si lo. Kum riat chung Afghanistan rawk seh Taliban rawk seh te thla kan cam i pakhat hmanh an rawk lo an thi lo e. Cu thla nan cam i an thi lo si ahcun Bawipa nih an leh hna lo si lai cu. Kei cu thluachuah ka pek i Bawipa nih a ka leh. Kawlram chung ah thluachuah ka pekmi vialte Bawipa nih a ka leh dih. Ah, atu lawng ah ka lungpem. Bawipa nih Norway kan kuat i Khrihfa kan lutter i thla kan camtermi Afghanistan thluachuah pek ding pe kan fial ko hi timi atu lawng ka pem e nihin in ka pek ve cang lai ti nupa nih kha cu tla vanlawng cung thluachuah ka pekmi cu khate nupa cungah aa thial cang aa thial cang khakha torch ka pek cang mei dah mei ka pek cang hna dah mei kha ruat tuah u law thongkhat zakua le sawmkua le pahnih ah ni 40 Philippine ah rawl ka ul i Bawipa he kan i chawn i ni 40 Bawipa nih Kawlram na va kir lai tiah ti ka rak kir i 94 kan rak kir 94 kan rak kir i Kawlram ah ni 40 rawl thlacamnak tete ka khan atu hi kum 20 le kum 7 ka khan kha ruat do atu cu Laitlang ah ni 40 ulmi an tam tuk Muse ah ni 40 ulmi an um Memio ah ni 40 um Kachin Pyine Phakan ah ni 40 ulmi an um Rangoon ah ni 40 ulmi an um Taungci ah ni 40 ulmi Kawlram chung ah an um i America ah ni 40 ulmi an um Norway ah ni 40 ulmi an um vawlei cung khuazakip ah Singapore ah ni 40 ulmi um kha vialte kha keimah tete ka khan hnu ah YouTube zong ulmi lawng te an si. Zeitluk in dah dahmei a karh. Cu ni kum kum hmasa khan Singapore ah keimah nih 40 ka ul i Bawipa Thiang ka tonnak kong kha YouTube a rak ngaimi nu ka Chin nu kan fanu nih ka Chin nu nih Singapore bang a ra i Rangoon ah kan inn ah kan sin ah ra i ni 40 ul. Cucu a nu le pa chim hlah u law ti zeilong ah ka nu le ka pa nan chim si ahcun ul hlah an ka ti lai a ti. Chim lo na ul. Chim lo na ul i ni 40 a ul hnu ah a thi. A thih caah a ruak kha Kachin ram khi Bamaw pawng ah Saikhong khua a nu le pa inn tiang kan va kuat. Kan va kuat. Kei le ka nupi le pastor pa he kan va kuat, a ruak cu kan va kuat. Kan va kuat tikah Kachin pine i Bamaw khua pawng Saikhong khua a nu le pa a thihnak khua a nu le pa le pastor vialte nih an kan huat tuk, an kan huat tuk. An khua pastor pali an um i an pastor pali nih a chawnh an ka chawn lo. An kan chawn lo. A pa nih a kan chawn duh bak lo. Cun a, a cu i a thimi nu i a pa far le nih khan taza kan in cawi lai an kan ti. Aho nih dah ulter? Zeirang na ul? Zeirang na ulmi thawng nan kan thanh lo timi le kan chim u ti si. Kei nih khan cacawn ni li zan ah ka va phan i ka chimh. Aho nih dah ulter? Aho hmanh nih kan ulter lo, amah tein a ul le. Sinain keimah nih ni sawm ni rawl ka ul i thiang thlarau na ka bawh i Bawipa thluachuah ka comi tati ka khanmi kha YouTube ah a rak zoh i cu a rak zohmi ah khan Bawipa nih a ka chawnh tiah tiah ulmi si ee. Asia a rak phanh tikah teh ziah nan kan chim lo. Ka nu le ka pa chim hlah u law tiah kan ti tiah kan in chim lo ee. Asia cun nu le pa thei lo ul a thi ta tiah kan in cawi lai ti si John ni zan ah. An ka halmi bia vialte le an ka timi vialte aho nih dah tuah dah aho ruangah dah timi tayakhan an kawlmi ah kan keimah pakhat lawnglawng kha tayakhan keimah nih ka tuah dih. Keimah ruangah keimah nih ni sawm ka ulmi lawngah keimah ruangah tiah ka chim dih cang zan khuadei. John ni li zan keimah ruang cu thaizing John ni nga cu keimah kha an duat ka thah dingmi kha si. Thaizing ah inn ah kan i pum i pastor pawl pali an i pum i pa le an i pum i hmailei ah pastor ṭhutnak an ṭhu i kei le ka nupi cu khi a hriang ah kan ṭhu. Pastor pawl an kan chawn bak lo. Cu hnu ah John ni nga ni ah a ruak le a thingkuang rak phan. A ruak le a thingkuang rak phan i a thingkuang cu an vun hun ciammam i a fanu i ca a ṭialmi vialte khan rel tikah cun a fanu ca a ṭialmi ah khan lang dih cang. A pa cu aa ngaichih tuk i keimah kha a ka nawl. A pa far zong kha aa ngaichih tuk i ka nawl i zarhteni zinglei pariat kan rak kir lai kan ti ahhin cun an kan nawl tuk cang. Bawipa na thlen dih cang, thlen dih cang. Pastor pali zong kha an i thleng dih cang. Pastor pali zong kha kan kir lei ahcun an kan chawnh duh lomi atu cu an kan chawnh lawnglawng si loin hmai kum ah ral ṭhan te law tiah kan kut an kan tlaih. Aa thleng dih. Bawipa nih zan hnih ah thlen dih ko. Kan phan ni le nikhat kan um ni ahcun kan nih kha hmunthur kan si. Mi ṭhalo. Ka chim in an huat tukmi kan si. Zarhte ni kan rak kir ni ahcun ka chinam thluachuah petu kan i cang. A fanu nih zei ti ka chinam pi thluachuah pek dingah ka ulmi si a ti. Ka pa ka chim ahcun ka pa nih duh lai lo i ka pa cu a sual tuk i a hak a kau tuk i tangka a duh tuk i zeihmanh duh lai lo ti a ṭial dih cang. A pa nih zei ti maw ka fanu ka hak kau tuk caah ka sual tuk caah pei kan thah ko hi a ti. Atu cu kha thong kha an kan huat tukmi le an kan sersiam tukmi kha kha lio kan va thlah lio kan ka chin nu pakhat a kan zul ve. Siama nu nih a kan zul ve. Kha nu zong nih khan zei ti siapa an in huat tuk e thah bak nin tim e thong thlak bak nin tim tapung pawl he ton nin tim e ti. Asinain thaizing khan cun ti an lungthin aa let dih e ti. Atu cu ka chin nu nih tete khan tikah cun thluachuah phurtu si a ti tikah cun ka chin pawl tu hi an i thleng thluahmah ko. Kha ruat hnik u. Minung lei in ṭih a nung tukmi hmun ah kan phan nain ṭih a nung tukmi vialte kha Bawipa kut ah ka chiah dih keimah ruangah ka ti. Thah dingmi sin keimah thah dingmi si. Cu an khua kan riah lio zan ah khan anmah Kachin ralkap pawl kha an khua khan an um dih ko. An um dih ko. Cucu zarhte ni kan rak kir a pa nih a ka chim i zei ti siapa atu kan khua hi ti Kachin ralkap pawl kha chun i tlak zan khuadei an conghmi khua si a ti. Nangmah na rak phanh hlan ni hnih ah khan tlang cung an kal dih i khua an um lo a ti. Na um chung kha khua an um lo a ti. Nangmah na rat chung vialte khua an um lo, tlang cung an kai dih. Nangmah hi huham na ngei hrimhrim lai ka ti. Kei nih a si lai lo e a ti. A si lo Bawipa nih tlang cung ah kaitermi hna an si lai a ti. Kha khuapi kha ka chin kam nih an kulh dihmi khuapi kha keimah ka phanh hlan ni hnih ah tlang cung an kai dih. Ka um chung ni thum chung kha an ra lo. Kha kanmah tuah hau lomi tampi um. A nawl kan ngai ahcun kanmah tuah hau lomi tam tuk Bawipa nih a tuah. Bawipa nih thluachuah kan pek piak ko seh. Amen. Ka nuam tuk i a caan zong ka zoh man ti lo Bawipa thluachuah kan pek piak ko seh. Amen. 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 Hallelujah. Hello. Hello. Eh, ko thang ma? Hello. An thei ko. Eh, thei ko te. Alan tla pa lamang lama khan. Eh, ka pa kan lawm tuk Bawipa nih hmang chinchin ko seh, a sunparnak ma ca hmang chinchin ko seh. Tu zing thawngṭha kan chimmi, tu zing lei thawngṭha kan chim kan theihmi cu ah amak tuk amak tuk. Hallelujah. Amen. Amen. Kan lawm tuk kan lawm tuk kan lawm tuk hran. Amen. Bawipa zeizong vialte pa lak dih. Mei zong ṭawn a lak dih. Zeizong vialte tling dih cak tlam tling dih cak. An nak tiang zin tiang zong dam Bawipa lam kan hruai bia min kan Pathian min thangṭhat ko seh. Hallelujah. Amen. Cun atu kan caan kan tonter ṭhan cang lai i nazi pahnih kan din lai i kan caan kha kan dawt ṭhan te hna lai. Ma cun atu hi ma a dih tikah dinh caan te khan ma cu ma cu cam ti siang lo khan mah le nan thinlung mi cio te kha thar cam cio lo ki mu ca an fian hna si ku mu ca rak cam mu khul ram ca miphun ca an fian hna cun an fial ning te cam cio law khan ca a tin te kan tong ṭhan te hna cu a donghnak khan ka hin mi mi nu an ti kha mi mi nu nih khan pawl tha ruak ti mi mi nu kha mi mi nu an ti nih an ti mi nih khan thla kha kan cam kan donghnak ko la mi mi nu kha Mi mi nu kha Bawi Khrih min in thlam kan sawm. Mi mi nu kha Hello mi mi nu aw thah kha Sia Lian. Mi mi nu kha aw thah rua a thei lo a. Nangmah nih van on hau mi nu. Mi mi nu. Thei lo a. Hello, ka on kho lo le. Okay, okay. Ah. Mi mi nu zaangfahnak te a donghnak thla kan kan campiak lo nangmah nih khan. Atu maw? Oh, atu. Okay, siseh. Okay, kha thla kan cam piak. Lamha bik in ka Pathian le ka Pa cung le nan zate cungah tampi kai lawm. Nan zate Bawipa nih thluachuah pe hna seh. Amen. Hallelujah. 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 Bawipa kai lawm eh. Bawipa kai lawm tuk eh. Ka pa kai lawm tuk. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hosanna. Hosanna. Ka Pathian ka nan tuk eh. Ka pa rupram ah Bawipa na kan thlahmi thawngtha hi a thar in tusan ah Bawipa na ka theihter ta. Ka Pathian sunparnak berte nangmah kan pe. Hallelujah, hallelujah. Hosra ba sikira ba sara ba sara. Ho sara ba sira ra ba sara. Ka Pathian tuzan ah thawngtha kan theimi belte le zum chungah a ṭhumi Bawipa lai in a ngaimi hna ka Pathian vawlei kip cungah Bawipa hi thawngtha he kal chinchin seh ka Pa sunparnak vialte nangmah ta si Hallelujah Hallelujah ka Pathian kan lawm tuk e na fa misual na salnu zeihmanh chim awk ka thei lo Bawipa na chin ah lawmhnak lawng ka chim kho Hallelujah Amen Hallelujah Oh Kawlram ummi ka pa zong Bawipa nun thawchuahnak le Bawipa nangmah nih mahai le ah Bawipa thawngtha zong a karh chinchin khawh nak hnga Bawipa taksa damnak in nangmah nih mahai le zong hruai sin ko ka Pathian kan lawm tuk e tu zan ah a ngaimi vialte cungah a tang thluachuah na pek cang ca ka Pathian kan lawm tuk e sunparnak vialte nangmah si ko seh a tang la rihmi caan vialte cungah thiang thlarau khuaruahhar rian na tuan lai ti zong zumhnak in Bawipa tu zan ah ka chim ka pa kan lawm tuk e ka Pathian na cung kai lawm tuk ho sana ho sana ho sana ho sana na pen na thong tha kar chin chin lai cang ka hmuh tikah Bawipa sunparnak cu nangmah ta si ka pa kai lawm tuk e kai lawm tuk e ka pa kan lawm tuk e Hallelujah amen hallelujah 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 Thlarau taksa a luat kho lomi zong luatnak um cang lai hallelujah amen hallelujah Satan pennak cu Bawipa a chung cang hallelujah amen hallelujah Sunparnak vialte nangmah ta si ko seh upatnak khamtu Jesuh min thla ka cam ka Pathian anung Amen. Kai lawm. Hallelujah. Bawipa cu kan kan zapi te pe bek bek hna si. Amen. Kai lawm tuk e. Ona zong mi vialte ka pa cung kan lawm tuk lawm hran. Baibal na zapi te. Mangtha tuk mangtha tuk. Pa mangtha mu. Eh mangtha tuk mangtha tuk. To ka ke tong than na lai na zate pu pa chun ang pi na seh. Amen. Amen.